Tajok Pak Pres lé siat. Silakan Pak Pres, watèe keudroe. Jadi kan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat, saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu bansa lôn, bansa Islam Aceh ban seluruh donya, alkhusus nyang na sinoe. Mukadimah nyang kureueng lôn meusadeue dan keupada ureuëng-ureuëng droe nyang ka leubeh awai. Nyoe lagée nyoe lôn galak that. Lagée peue nyang adinda lôn Teungku Fadlun sampaikan nyan, sejuk. Jadi hana keubencian, hana peumusohan, nyan geuceurita seujarah masa lalu, Aceh masa lalu, dan Aceh masa dinoe, nyan hana masalah. Nyan luar biasa, mungkin na ureuëng nyang hana muphom atau ka tuwoe, muphom ka tuwoe kan. Nyan jih hana masalah. Nyang penting geutanyoe pun tabicara realitis jih, realita Aceh kiban kan, bék sampai na pembodohan, pembohongan, pendustaan terhadap sejarah yang sesungguh jih. Nyoe pun taurai sibacut, semoga beuseumaken carông ureuëng Aceh. Ha, jadi nyoe watée padub menit, bèk tu lôn sambung-sambung laju ka bosan lôn deungoe kan. Jeuet, lôn beu watée padub menit, pakati watée dayang 5 menit atau 10 menit, kiban? Kon prele, nyang inti jih bék lagée pidato, Pak Pres. Jadi neusampaikan visi misi dan tanggapan nyang jroh. Meunan, Pak Pres. Lanjut. Oke, lôn boh minét, bèk trép-trép that, 1 minét teupom nyoe Pak Pres nyoe. Jadi dah kata untuk. Ha, meunyoe watée 1 minét, 1 minét teupakè, jih meureubi watée, oke. Berarti hana meudaleh. Peue 1 minét? 1 minét teupakè. 1 minét teupom, Pak Pres, silakan. Ulôn tu, Pak. Watée meunurot poin. Pak Pres mantong poin kosong, berarti 2 minét beutôi. Göt, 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 göt. Ha, oke. Jadi nyan keuh, arti nyan nyang harus tapahami dilée dan tateupeue cit, bahwa geutanyoe pernah bansa Aceh nyoe geumeuhabéh-habéh, geumeururu darah, bak geupeurjuangkan Aceh nyoe beukeumbali menjadi sebuah negara yang merdeka lagée nyang Teungku Fadlun peugah, lagée di Belanda, lagée di Jerman, lagée di Malaysia, lagée di Singapura, lagée Indonesia kan. Nyan heuet bansa Aceh nyan lagée Teungku Fadlun lôn peugah nyan umum jih lagée nyan. Umum jih. Tapi han cit ngon heuet tok. Jadi na aturan, na cara, na syarat untuk peugöt peujuangan nyan. Nyang geukheun peujuangan berarti tapeurjuangkan negara nyang hana tapeuna. Berarti geutanyoe dari provinsi tapeujeuet saboh negara. Kiban syarat jih? Syarat jih beudisokong, beudidukung, beuna pengakuan internasional. Semoga persoalan keinginan Aceh teubiet daripada Indonesia nyoe beuna dukungan internasional dan pengakuan. Kiban cara beuna dukungan pengakuan? Tapeugöt gerakan, beuna pemimpin tertinggi lé. Beuna kabinet, beuna nuduek-nuduek, beuna panglima perang lagée ka geupeucuntoh lé Wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, walaupun perjuangan masa nyan menyerah lom. Ya kan? Nyan memang suasana lagée nyan. Ha, ili peutheun hana keukuatan internasional. Nyoe ukeue jih, kiban cara ata nyang gagal nyoe ketika tapeubeudôh lom, bék sampai gagal berikut jih. Karena keureubeuen ureuëng luar biasa nyang ka-ka. Ha, jadi watée nyoe hana treb, nyoe keuh solusi jih. Meunyoe gohlom na peumimpin tertinggi, nyoe tabeudôh maséng-maséng, cara peunyampaian bék tabentur-bentur, bék tahina-hina gob, bék tasang-sang toh Aceh paling Aceh, i gob kon lé Aceh, i gob hana heuet merdeka, geutanyoe tok. Sementara geutanyoe pun han tatem cok posisi peumimpin, han tajeuet cok posisi sebagai panglima perang. Cuma tapeugah keu teuntra, keu dong bak garéh, hana sé, ya kan? Kemudian tamuprang tan, sapeue tan, gob lapak sa bui muprang cit. Ha, nyoe keuh pola-pola meunoe hentikan. Lôn kira lagée nyan Teungku Meutuah, watée ka neutamah bacut treuk, lôn peuhabéh, kana meunoe jih. Tapeugah haba beutroh bak maksud jih, bak tujuan jih. Jadi, kemudian, di sinoe, uroe nyoe beutateupeue jantong daripada peujuangan nyan na kheueh bak ulama, bak teungku dayah, bak santri. Karena ketika singoh ka bergerak, ureuëng-ureuëng nyan kheueh nyang akan tampil di garis depan, ureuëng nyang tem, ureuëng nyang beuhe, beuhe nyang teuntra, gobnyan akan geulatih droe jeuet teuntra. Beuhe gobnyan sebagai penceramah, akan geubeudôh gobnyan sebagai penceramah. Beuhe gobnyan untuk mita dana-dana untuk geubantu keu peujuangan, gobnyan akan geubeudôh inan. Jadi, peurang nyan akan lahé deungon seundiri jih. keutika singoh ka na peumimpin. Tapi meunyoe uroe nyoe, Teungku Fadlun geupeugah ateueh nama pribadi, ilôn kupeugah ateueh nama presiden, tapi hana ureuëng ikot, ifitnah meunoe, ifitnah meudéh, nyoe hana jalan. Di ureuëng laén meunan cit tamong cara pribadi, watée peugah peunerangan, tapeugah phon nyan peunjajah nyang talawan ureuëng bansa teuh. Nyang nyoe kheueh pola-pola meunoe kheueh sampai ka 21 thon nyoe hana jalan-jalan peujuangan. Kana pakon? Igob bermacam-macam pandangan terhadap reuncana ukeue. Karena reuncana nyang awai gagal, keureubeuen ureuëng luar biasa, peuntanggongjawaban hana. Bék jak peugah tanggong jaweueb, lakée meuáh dum tan. Padub na keureubeuen rakyat, teungku, dayah, santri, banmandum elemen keureubeuen. Soe na pidato daripada peumimpin tertinggi untuk lakée meuáh terhadap peue nyang ka teujadi di Aceh dan kemudian teujadi peudamaian? Hana, Teungku Meutuah. Nyoe kheueh nyang membuat gob kan keunan hai teumeudôh lé. Karena hana regenerasi nyang meusambong laju, meunan meunyeurah inan, langsong beudôh nyang laén. Hana. Keutika panglima ka ibubarkan, beudé ka ikoh-koh, teuntra ka ibubarkan, beudôh nyang laén. Keutam-keutum, hana. Jadi watée ka hana, bék saling salah meunyalah. Bangkitkan seumangat keumbali. Seumoga nyang droe teuntra-teuntra lagée Teungku Fadlun, beunah latih di Irak, beunah dilatih di mana, cok i panglima perang, duek i glé, beugok i perang, pum, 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 pum. Seumoga nyang laén akan mengikut. Bék pum, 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 pum. Jadi nyan keuh meunyoe memang, nyan memang aturan jih perlawanan, hanjeuet talawan ngon babah. Lawan jih pih rhot keu teungku, keu dayah. Hanjeuet meunan teungku. Nyan pandangan lôn. Jadi lôn kira nyan pandangan lôn, mungkin pandangan ureuëng laén berbeda. Hana masalah jih. Karena gohlom na peumimpin. Lôn kupeugah cara pike lôn, ureuëng laén peugah pike laén, ya kan? Ha, cuma meunyoe peureulée saboh pikeran nyang saban, peuduek peumimpin lé lagée Allah dalam Teungku Hasan Sidroe. Peuduek lé panglima perang lagée Teungku Abdullah Syafi'i dan jajarannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe na salah dan kureueng haba lôn, neuleungkapi. Nyang bék neupeugah lôn kon ureuëng Aceh. Darah ku Aceh, ma ku Aceh, yah ku Aceh, lôn pun na lam garéh peujuangan masa awai, walaupun lôn kon panglima dan kon peumimpin. Alhamdulillah. Ditanggapi lé Teungku Agam ilée. Bai tanggapi Teungku Agam. Ha, lanjut Teungku Agam, buka mic Teungku Agam. Oke, ma, hana lôn deungoe, ayo, lôn jak u likot ka. Yue ulang poin jih mantong. Bila tajok Bang Kenji deh, Teungku Agam, inoe disampaikan Bang Kenji, baru dah lé Teungku Agam. Silakan Bang Kenji. Boleh, boleh, jeuet tasampaikan nyan. Hai, Teungku Kenji cara na. Ba Teungku Kenji mantong. Lôn peuleueh watée lôn keudroe Teungku Kenji. Teungku Kaila nyoe Pak Pre pi, hana peugada-gada sungka. Nyoe kiban nyoe, pertama lah iklan lé siat. Kiban. Meunyoe hanjeuet turun mantong, Kenji. Meunyoe hanjeuet turun mantong. Bah, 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 Teungku Agam mantong. Turun mantong. Nyang jra lôn kan. Teungoh formal nyoe. Jra lôn ni Pak Pre mantong lah lagée tu. Jadi kan seubeutôi jih hanya ingin berdebat ngon Teungku Agam seubeutôi jih kan ngon tanyoe nah. Hanya ingin berdiskusi ngon Teungku Agam, semacam ada kerinduan, semacam na nyang hana klimak lom. Maka jih harôh dua ke seubeutôi jih nyoe. Tanyoe tanonton lé sama 10 minit. Tu hana selesai pula. Oh, nyang koma empat meureumpok dua mandum mengarah keunan. Bék panyang that, langsung buka mic Teungku Agam. Nyoe supaya lagak diskusi. Poin daripada Pak Pres bunoe sampaikan bahwa saji gobnyan ureuëng Aceh, kon bijéh laén. Meunan konteks jih. Lanjut Teungku Agam. Oh, rupanya na kecurigaan pribadi keudroe-keudroe Teungku Presiden. Ha, nyang keunan deuh takalon Teungku Presiden. Meukeudroe hana peucaya droe lom, jak peugah pengakuan keu geutanyoe, man ka lucu. Teungku Presiden, Teungku Presiden. Keupeue nia peugah pernyataan klarifikasi droeneuh ureuëng Aceh? Ya, nyang peugah-peugah haba lam nyoe dak keu ureuëng Aceh, tapeugah aju ureuëng Aceh. Peulom droeneuh peugah droeneuh presiden Aceh nyoe. Makon aneh nyoe. Tapi hana peue-peue, nyan keu nyan geukheun iéleumé sidroe-droe ureuëng, karena bak manusia nyan kan iduek pendidikan, mindset, mentality skill ikheun, experience, pengalaman, wawasan ikheun kan, wisdom ikheun, ureuëng-ureuëng bijak. Jadi, bék lé tingkat tapeunyata droe bahwa nyoe lôn bansa Aceh boh, lôn cinta Aceh boh. Iji deuh watée tapeugah haba cinta atau hana. Deuh watée tapeubuet. Ha, peue nyang tapeugah, peue nyang tapeubuet, peue nyang dikalon. Kan maka cara belajar lakée meu'ah, cara belajar di Eropa nyan lhée boh peurunoe bak mi sikula. Meunyoe di Aceh sipeue sagai yue tumuléh, ya phai-phai ka droe. Nyoe luwa nanggroe deh, lhée tuléh, yue baca, ikheun speaking, listening. Óh lheueh nyan pakriban cara ipraktek, óh lheueh nyan ipeudeuh visual, contoh. Na TV deh. Man di TPI na TV Pulo Jawa kadang ba ureueng Aceh ka meurunoe aju peue nyang galak. Nah, jadi lôn hana lôn maksud lôn tanggapi peue pernyataan Teungku Presiden dan lôn pih hana lôn berdebat ngon Teungku Presiden karena lawan lôn sistem Indonesia. Meujawa pih keu lawan lôn. Man Jawa-Jawa sungkup ikiré u Aceh, transmigrasi Jawa-Jawa Banga, Jawa Gasiet. Jadi pih ka lagée leumo tarék nok jih. Peue nyang tarék, tarék jih. Yue duek, yue duek. Pajoh, pajoh. Peue meuteumé malam Jumat nyoe ka peukaru, ka peugét keutuprak Jawa. Ka peugét budaya Jawa. Yue patéh, sabab ka ibi eumpeuen. Jadi bangsa Jawa nyoe kon rasis. Bangsa Jawa dari zaman Belanda memang ka ipeungeut lé Belanda, ipeugét keu marsusi. Ipeugét keu teuntra jih, iwak timbak ureueng Aceh, beudôh ureueng Aceh, ureueng ka tapeugah Islam Jawa. Maka cara seumike kan. Karena tanyoe nyang peubeda geutanyoe di dalam individual sidroe ureueng nyoe kan education. Ha, knowledge geutanyoe, pendidikan geutanyoe, mindset geutanyoe, oriented geutanyoe. Cuman bèk tuwoe di samping na wawasan, ketika tatawarkan wawasan geutanyoe, wisdom geutanyoe, beuna attitude. Bèk taungkit-ungkit masa lalu gob, pribadi gob. Perjuangan nyoe salah, jih salah, nyoe ka meunyeurah, hana tanggong jaweueb. Sipa-i nyang ka ipoh Aceh ibarat lagèe tanggong jaweueb. Dak ija u Aceh, beuhe budi poh masa Aceh ki teuga uroe. Kita ngon sipa-i, nah, itu cara dapat. Dia lebih ji. Oleh nyan simpel. Kiban cara tapeuteubiet, hana keukuatan. Sepakat cara keukuatan, maka peureulèe konsolidasi. Dalam keukuatan urai, nyan jita keukuatan urai. Kita memang dan jarak arah hana jelas. Ha, kacau pasanan. Mau di perdama. Kita berapa? Ini. Penting pendidikan. Lôn meurunoe. Oh, hana. Suah, nyoe na deuh. Halo. Kami watèe ngon kamu. Halo. Tolong karena Gadoh, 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 beutôi, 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 su. Meunoe tasepakati watèe 3 minèt sapo, meunoe tagantoe-gantoe. Kira-kira Aceh Malaya keu soe tajok dah watèe, peue tajok Pak Pres nyang tanggapi teuntang agama nyoe? Oke, Pak. Pak Pres, langsung Pak Pres ilèe, enteuk baru enteuk tajambarkan lom. Jadi inti daripada peue nyang disampaikan oleh Teungku Agam bunoe, Pak Pres pih ka muphom. Silakan dengan segala hormat, Pak Pres. Ya, teuntèe hana nyambung memang. Ngon ilusinasi, ngon imajinasi, ngon realita hana nyambung. Teuntèe meunyoe adoe lôn Teungku Fadlun nyoe, sabe-sabe berbicara imajinasi, hayalan. Ata-ata nyang memang hana lé nyang teujadi di Aceh. Seujih tapeugah Aceh saboh neugara nyan awai. Inoe realita jih provinsi. Oh, nyan bèk peugah provinsi, tapi realita jih provinsi. Kiban bèk tapeugah. Oh, tapeugah nyoe peujuangan ka meunyeurah, realita jih koh beudé, koh beudé, dibubarkan, nyan realita. Kiban bèk tapeugah. Lé nyan tapeugah nyoe lôn adalah bèk neukheun-kheun lôn ureueng, kon ureueng Aceh. Karena adoe lôn sering peugah keu gob, ban ka nyoe hana lam peujuangan kali kon ureueng Aceh, kali darah Aceh, nyoe ka cungak, nyoe ka bijèh nyoe, ka bijèh jih. Realita jih, di gobnyan pun hántom geucok sikap nyang lagèe lôn peugah. Cok sikap meunyoe gobnyan sibagai peunah geulatihan prang jeuet keu panglima inoe, karena teungoh kosong panglima. Nyan realita jih. Di adoe lôn nyoe até geupeugah haba laén. Nyoe sampai kiamat dua goe hana nyambung lagèe nyoe. Beukeuklimat laju. Nyoe beukeuklimat laju Pak Pres, beukeuklimat laju. Singoh bèk tadeungoe lé narasi tata lagèe nyan dua nyan nah. Ikhem ada namiet nyoe. Ya, makanya beuklir bukan nyoe, gobnyan kan nyang hana masalah. Itu hana masalah. Imajinasi Tok, ini tak salah cara gop pikir kan. Cuman lôn peugah nyoe faktual jih. Nyoe nyang realitis jih kan. Maka lôn peugah uroe nyoe, nyoe saboh fase Daud Beureueh ka selesai. Wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro ka selesai, goh-goh nyan ka hana lé. Ya kan? Inoe beudôh generasi baru, ternyata gohlom na. Saling meupeugah-peugah kan. Hana tapeusalah keu ureuëng peugah-peugah, silakan. Nyang bék geutanyoe pun tapeusalah keu ureuëng laén nyang peugah-peugah. Ha, kon lé ureuëng Aceh kée, ureuëng peujuang kée, ureuëng Aceh habésan. Hana peutem kée, kudong bak garéh. Hai kée Indonesia hana peulawan. Nyang lawan peue? Teungku Dayah. Ka Teungku Dayah moto lagak-lagak geupakée. Nyoe na indikator keu. Proxy war keu. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang peureulée tabi saboh keujelasan, nyoe sangat berbahaya. Geutanyoe ingin bersatu padu untuk talawan penjajah. Tapi kemudian na sosok lagée adoe lôn tu, sasaran Teungku Dayah. Hana geubeudôh. Iya nyang pih hana geubeudôh. Hana geupeugah ka lheueh geubeudôh 29 thon. Padub na ru darah ulôn. Padub na teuntra-teuntra nyang hana pat jrat. Padub na ureuëng-ureuëng nyang diperkosa. Padub na tinggai yatim-yatim dum janda. Nyan hana geupersoalkan. Nyang geupeugah setelah damé, setelah menyerah, ureuëng nyoe hana peubeudoh lé, gob hana beudôh, gobnyan hana beudôh, nyan nyang saling peusalah. Nyoe nyang Kon Pres, ka na poin. Jadi poin jih nyang disampaikan Pak Pres bahwa saji, lôn droe Teungku Agam nyoe hanya menjustis terhadap Teungku Dayah. Nyoe peureulée klarifikasi daripada Teungku Agam lôn pike, ya, supaya untuk menserasikan peue nyang disampaikan oleh Pak Pres nyan bahwa saji nyan hanya sebagai asumsi gobnyan. Silakan, Teungku Agam dengan segala hormat. Hanya kon nyan saboh Teungku Syekh Maria. Berarti meunyoe gobnyan pernah latihan, pakon han geucok gobnyan sebagai panglima perang, geubeudôh geumuprang. Bék peugah gob prang, gob prang, meunan-meunan sini. Assalamualaikum. Hai, hai. God, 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 peureulée lé, hai. Putra Asia, tu ming lé. Jadi, silakan, keupeue ulôn tak lé, Mi? Keupeue ulôn tak lé? Jadi, gadoh ka peukab ureuëng inoe. Pane meunan? Ka Teungku Mulia watée Teungku Agam. Meunyoe hana patuh, kupeutron deuk kah? Silakan Teungku Agam. Peutron dulu. Silakan Teungku Agam dengan segala hormat. Terima kasih. Hai, pane na dawa teuma. Nyoe kan tergantung cara deungoe jih. Meunyoe bak ureuëng klo tapeugah haba, lagée cerita laén nyoe tapeugah haba bahasa rilek mantong lah. Sabab itu Teungku Syeki kan ka geuyakini ata droe geupeugah kan. Masalah jih pane na tadawa. Meunyoe geupeugah lôn jak benturkan ngon ulama, ya tergantung ureuëng deungoe cit kan. Lagée ureuëng picrok bui, lôn uroe jih ka lheueh picrok-picrok bui keudroe lôn di gampông nyoe uroe Jumaat. Lheueh Jumaat atau sigohlom Jumaat kan. Meureumpok ureuëng nyoe lôn boh contoh analogi ureuëng picrok bui. Lôn ateueh ideh ngon Teungku Kuchik ngon Teungku Waki deh. Iplueng rot bui lôn uk. Hai Teungku Syeki. Nyan bui ka uyueb beuh. Hai dari watée peucak gli deh. Teungku Syeki kan hana deuh geudeungoe. Bui plueng bui, bui jih watée iplueng ka itôp mata, hana keunong Teungku Syeki, ka teupeugah meugeuteumeuna reuh. Nyang pukoe ma keuh hana kapeugah bui keunoe. Ka meuyak poh kée. Padahai kata ubé raya hana deuh geudeungoe nyan sabab. Gara-gara klo, mam peukiban cara tapeugah haba ngon ureuëng klo tapi cok bui. Sabab lôn anggap, idih, sipa-i nyan bui. Di Teungku Syeki geuh teuteup gak picrok bui cit. Cuma hana deuh-geudeungoe watée ta-uk nyang ka keunan beuh. Ijin meugeuteumeuna reuh. Jadi watée tapeugah, maka di uroe nyoe persepsi, interpretasi ulama nyang maksud di Teungku Syeki hana salah, hana teupeusalah Teungku Syeki. Beutôi dah nyang peugah. Sabab ulama nyang maksud di Teungku Syeki nyan ulama Madain, Karbitan, Sipa-i, keu cukôp jai peulara tu. Ibu nan ulama lagée jameun Belanda. Dipoh uleubalaeng asli, keuturonan raja. Ka habéh meuninggai ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh, iboh tu uleubalaeng Madain Belanda. Ma peue beda uroe nyoe? Keu cukôp jai poh ulama jameun dom lé Soekarno, lé Soeharto macam ipoh. Teumasuk itu daerah tu. Ma uroe nyoe nyang ipeulara lé Sipa-i, soe peugah kon ulama meunurot Teungku Syeki? Ka hanjeuet tabantah, ya. Sabab ka tabenturkan ulama Teungku Syeki ngon ulama warisatul anbiya. Sabab ulama nyan na dua jih, ulama su nyang meumilih-milih ngon penjajah, nyang harab proposal, nyang harab moto mewah, nyang peujak program Sipa-i. Ka beutôi Teungku Syeki peugah meunurot droe. Uroe nyoe nyang nilai kan masyarakat. Jadi setiap pembicaraan geutanyoe, hanjeuet tapeugah punishment ataupun tapeugah penalti keu ureuëng tajudge aju. Oh, ka geubuntur-bunturkan, gobnyan geupeugah keubencian, tang-tang watèe peugah haba keu hakim teuhri langèt keudéh. Jadi uroe nyoe taujoe sigoe. Ha, kon lôn jak teuntang Teungku Syeki hana peureulèe. Soe deungoe haba di Aceh nyan, peue deungoe haba Teungku Syeki, peue deungoe haba lôn, meuseu jih, nyoe contoh. Ha, taeun treuk. Kan lagèe nyan jih, gentleman, lagèe geutanyoe main latihan bola kompetisi. Sigohlom tapeugah kompetisi, ka talatihan ilèe. Oke. Jadi, lôn tarék keusimpulan bacut, lôn tarék keusimpulan. Poin jih, lôn hana dawa ngon Teungku Syeki. Dan di Teungku Syeki pih hana lôn jak meudawa ngon nyang peurusan sabab keu lawan lôn. Lawan lôn sistem penjajah Indonesia nyang harôh tapicrok di Aceh, teumasok antek jih, teumasok ulama nyang geuteupeue-teupeue lé Teungku Syeki. Ulama karbitan, ulama su, mada intibai. Meunan ilèe, tetap semangat istiqamah, wajéb lawan antek-antek penjajah sekalipun di meusom di likot ija krông. Göt, luar biasa. Jadi, nyoe tajok keuseumpatan sigoe teuk disambot lé Pak Pres, enteuk barô rakan-rakan laén. Jadi, inti jih peue nyang disampaikan oleh Teungku Agam, lôn drop antara Teungku Syeki deungon Teungku Agam nyoe saban. Hana beda. Cuman hanya membedakan cara berpikir. Jadi, na inti poin nyang disampaikan nyan bunoe. Jadi, nyoe peureulèe neutanggapi cit, kadang na sesuatu yang mungkin, yang peureulèe untuk droen sampaikan. Meunan kira-kira Pak Pres, lanjut, dipersilakan. Ya, ya, Pak Pres, ya, Pak Pres. Lôn peutegas bacut kan, nak clear kan, nak clear uroe nyoe. Ketika droen anggap Teungku Agam dengan pola geuh nyan, neuanggap droeneuh nyang menyerang ulama, menyerang droeneuh, peue neuseurang. Bukan neuseurang pertanggungjawaban, kon neuseurang lawan cit bukan. Nyang droeneuh seurang uroe nyoe nyang kamoe pahami keu lawan. Hana lakèe pertanggungjawaban peujuang ini, dan anggap pengkhianat ini ka menyerang segala macam, kon lawan cit. Nyang clear, beujeulaih, tegas. Droeneuh pih hana neuseurang lawan. Enteuk tatanggapi ata nyan, silakan Pak Pres, enteuk tatanggapi. Sampaikan, nak geusampaikan. Hana beda cit, meusti neuanggap droeneuh Teungku Agam seurang ulama, droeneuh seurang mentang-mentang. Nyang neuseurang lawan kan ada. Pat neuseurang lawan droeneuh? Oke. Silakan Pak Pres, silakan. Oke, luar biasa. Lôn kon bunoe ka lheueh lôn peugah. Geutanyoe awai ka lheueh talawan. Bèk teungoh peugah, lagèe Teungku Fadlun adoe lôn nyoe teungoh peugah. Narasi, ilustrasi, ilustrasi nyan göt that jago gobnyan. Nyan ka bideueng gobnyan nyan. Biasa bèk tayue, bèk tayue jak gobnyan ikeue, nyan ka biasa. Karena nyan bideueng droe, bideueng peugah-peugah. Bideueng ceuramah. Ceuramah pun ata nyang ata hana. Ata nyang memang kon fakta. Jadi nyan saboh. Nyan sampai kiamat sigoe han kan selesai dah diskusi ureueng nyan kan, tapi hana masalah. Nyan cara gobnyan peugah kan. Dan kemudian lôn peugah cara berjuang na syarat nyan peugah. Ha, uroe nyoe setelah perdamaian atau setelah menyerah, hana lé ureueng nyang peugöt struktur perjuangan estafet lagèe nyang ka geucontoh Wali. Ha, nyan hana lom na. Toh bukti hana lom, gohlom na panglima prang. Gohlom na teuntra, gohlom na beudé, gohlom na sultan timtum. Ya kan? Gohlom na. Lé nyang luwa nanggroe, nyang na tok Teungku Fajri. Meunyoe meusé Teungku Fadlun ureueng carông adoe lôn nyan, pakon han beugabong ngon Teungku Fajri? Peuleumah wajah-wajah, sampaikan di forum PBB, dalam bahasa Inggris, no way, no man. Ya kan? Peugah laju nan laju. Hana meulalè. Tapi uroe nyoe kan terbukti wajah geuh hana leumah, hana tatupat geuh nyan. Watèe peugah lawan penjajah, watèe sasaran keu Teungku Dayah, keu moto Teungku Dayah, keu bajèe Teungku Dayah, keu sikat igoe Teungku Dayah. Nyan sabe-sabe. Nyoe han akan meuteumé diskusi ngon gobnyan. Jadi lôn hana peusoalan ngon pribadi, malah adoe kuanggap gobnyan. Karena lôn leubeh senior. Ha, dan na hubungan ngon keluarga awai gobnyan ngon lôn. Ha, jadi nyan makna kamoe hana peusoalan ngon pribadi. Cuman hanya beda gobnyan ilusinasi, cara peugah haba, tapi gobnyan pun hana geupeubuet, hana geudong untuk geupeubuet sipeue-peue. Nyan mantong berbeda. Meunyoe lôn, peuleumah wajah. Pernah kujak lam lapangan, kusurukan revolusi, gerakan rakyat, konvoi, mandum na lôn lakukan. Bak prokes, bak TV, mandum lôn surukan untuk peusaboh bansa, kon peupeucah bansa. Peusaboh bansa bentuk kembali sistem pemerintahan di pengasingan. Karena saboh syarat tapeujuang saboh negara, berarti beuna saboh konsep pemerintahan di pengasingan. Nyan lôn peugah sabe. Oh, meusti jih ureueng droeneuh hana meurasa, hana masalah. Karena nyoe uroe nyoe gohlom na peumimpin, maséng-maséng peugah lagèe hak droe, tapi peusan lôn, peugah barangkapeue jeuet, nyang bèk neubentur-bentur, nyang bèk neupeusalah-peusalah, nyang bèk neuhina-hina gurèe. Nyan mantong peusan lôn. Oh, ureuëng droe teutap jeuet meuhina-hina aju. Karena meunyoe geutanyoe ureuëng Islam, lhée boh tuntunan nyang tajaga, Al-Quran, hadis, ijma para ulama. Nyang tajaga itu, nyang geupeurunoe dari ureuëng syiek, walaupun hana tabeuet sekalipun. Nyang peurunoe. Lagée mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyoe lôn jok bak rakan-rakan kan, cuman na kata-kata nyang lôn pike harus dijaweueb di Teungku Agam, karena menurut Pak Pres, peue nyang disampaikan lé Teungku Agam nibak uroe nyoe ilusi. Jadi tapahami sama-sama, makna ilusi nyan hanya sebatas pemikiran jih. Hana terwujud. Nyoe peue rakan-rakan, peue tayue Teungku Agam tajok watée lom, peue kiban-kiban? Kiban, ci jok pendapat lé bacut. Nyoe bak lôn meunoe, di bak jroh tajok ureuëng nyoe dari sapo, inoe that teuk baru tajok Teungku Agam lom. Jadi ureuëng nyoe bèk geupreh ya. Oke, silakan. Silakan. Oke, mulai dari Bang Basri ataupun nyang baru hadir, kiban. Silakan Bang Basri. Bang Basri, na teumpat. Nyang hana sampéng aju bèk tadi Bang Emsa, silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyoe tasimak takalon kan, ka meuteuga-teuga ideologi. Nah, tasimak takalon meuteuga, meunyoe hana meutoh ulée dah. Hanya pribadi, ya, pendapat dari lôn, ha. Nyang seubeutôi jih ka meunoe, nyang di Aceh nyoe nyang ka lheueh cok damé nyoe tanyoe harôh tateukan. Nah, harôh tateukan awak nyoe ata MoU nyoe peuseuleusoe. Meunyoe hana seuleusoe, bubar keudeh. Nah, hai kon ureuëng sidroe, rakyat Aceh harôh teukan. Nah, bah. Meunyoe lagée nyoe, nyoe, po nyoe ideologi meunoe, po jih ideologi meudeh. Assalamualaikum. Nyan reukon han putôh-putôh sampoe kiamat. Ha, hana kompak, ureuëng Aceh hana kompak. Baik awak GAM, baik barangkasoe, mandum ureuëng Aceh hana kompak. Nyan, meu-awai-awai dang u glé. Jadi, ujong ceurita jih, ideologi ata barô, ata barô. Pane na ideologi ata barô? Nyoe ata nyang ka geupeudamé nyoe kiban cara tateukan. Ureuëng nyang teurimong damé harôh tateukan. Kiban cara droeneuh kan teurimong damé uroe nyoe. Nyang teukan tanyoe bansa Aceh. Nah, maka jih ureuëng Aceh tanyoe harôh meusaboh droe. Bèk sidroe ideologi meunoe, sidroe ideologi meudeh. Sampoe nyan hana seuleusai. Ata tasot, ata tasot teusabe. Nyan ban. Ceurita sot teusabe. Hana ceurita barô. Nyoe ata nyang kana nyoe kiban cara tanyoe tateukan lah ureuëng nyoe. Nyan bak lôn mati. Assalamualaikum. Assalam. Jroh, terima kasih. Silakan Bang Mister R. Teungku Bintang mungkin dari meunoe ka. Oh, God. Udah haba. Teungku Bintang. Bintar, eh? Bintar. Silakan Teungku Bintar. Hana ureuëng mungkin teungoh luho. Tadi yuk Bang Esel lé kembali, Mister L pegang terakhir. Hana, Bang Esel silakan, ah. Ya, mungkin lanjut ke Teungku Agam. Baca-baca kita. Belum satu lah. Oh. Gak, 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 gak. Tadi ada yang Cik Malaya draw ni tiga. Iban Cik Malaya. Ya, luar biasa lôn. Sebagai panelis Cik Malaya. Jadi ata pembicaraan kamoe, lôn ngon adoe Fadlun, jeuet neunetralisir jih. Neusimpulkan jih. Sigoe-goe meunan jih. Beuna ureuëng nyang membuat sebuah suasana yang lebih baik. Lanjut, Teungku Cik Malaya. Gét, jadi meunoe, lôn hana untuk mengomentari ata nyan, cuman arah lôn ingin nyang lôn sampaikan. Nyang lôn drop dari kalimat-kalimat nyoe lebih kepada mungkin, kiban, hana cara, hana saban cara seumike. Dalam konteks korelasi bahasa jih saban. Arti jih nyoe kon memahami tidak memahami. Peubuet ngon hana peubuet. Ata nyan hanya hana trok bak ujong dan trok bak teungoh. Dan nyang trok bak ujong hana trok bak teungoh. Jadi, kembali lom bak konteks nyoe lagak mandum. Arti jih nyoe keuh batas pemikiran manusia. Manusia nyan kon berpikir nyan na batas. Arti jih di sinoe kon untuk takoreksi tentang suatu, oh, nyan salah ataupun nyan kon gét, nyan kon. Tapi tamita benih-benih bibit perkataan nyan nyang jroh, nyang jeuet tatanom dalam pemikiran tanyoe, toh nyang gét enteuk. Jadi poin jih nyang ingin lôn sampaikan, cilah ureuëng-ureuëng senior nyoe lôn takzim keu awak droen mandum, senior yang pertama phon mungkin dari bidang perjuangan, yang kedua adalah dari segi umu, lôn takzim ata nyan. Jadi nibak uroe nyoe lôn galak lôn dalam perbedaan nyoe ci untuk menarik cara cakrawala tanyoe berpikir lebih berkembang meunan, gurée-gurée lôn dan rakan-rakan lôn. Nan mantong, host, lôn pike jeuet diteruskan kepada Teungku Agam meunan. Oke, jelas. Terima kasih. Silakan, Bang Kenji, kau Udip, silakan deh. Dari Bang Kenji, lem. Nyoe lôn pike kon persoalan cakrawala, nyoe persoalan cakra donya. Karena masalah tabahas masalah donya, ya kan? Hana ingin cit takalon kan terlalu memfokuskan seolah-olah perjuangan nyoe kan bagian dari rukun iman, hanjeuet meugantoe mazhab. Sementara dunia berubah, perjuangan mudah geser. Nyan nyang agak sedikit rancu. Sementara ini boleh dengar royo dari generasi-generasi milenial royo yang walaupun secara pendidikan formal mungkin hana tinggi-tinggi that jai pula, tapi uroe nyoe akses informasi nyan ka hai. Ya, silakan generasikan, modifikasi narasi perjuangan nyan lebih masuk akal, lebih rasional, lebih ilmu mantong. Lôn kalon ureuëng Aceh memenuhi syarat untuk menjadi saboh entitas kebangsaan yang sangat khas. Memenuhi syarat. Meunyoe peugah buet, peue nan, ahli antropologi nyan hipokrit. Kiban ciri-ciri masyarakat hipokrit? Mungkin rakan-rakan beutôi cit kan? Mabök agama, pungo sejarah, wayang masa lalu dia ada bangga-banggakan sabe. Sementara ureuëng nyoe ka meureuh-reuh lé teuh. Dari segala sisi mantong buet reugam bulu pica, ha? Peudong meuneuk peusah nyan bansa hipokrit. Hana keumajuan bak bansa hipokrit. Keumajuan nyan milik bersama, harus diperjuangkan secara bersama-sama. Dan memang harus tanyoe nyang menyesuaikan diri dengan perkembangan zaman. Bék tapaksa zaman harus ikot tanyoe. Dah bé lé masalah tanyoe ka abad 15, abad 18 lé kan, sementara nyoe ka leubeh belum nyan nyang lucu bagi lôn. Jadi Aceh nyoe memenuhi syarat jeuet keu bansa hipokrit. Kiban ureuëng hipokrit? Mencari kambing hitam. Anti kritik. Mengagung-agungkan diri. Ha, kan hana ruang perbedaan inan. Kiban, ureuëng bahasa Aceh peugah. Hana dinamika, hana dinamis. Ha, jadi berkutat bak permasalahan mabök agama, lôn nyang paléng beutôi, lôn nyang mat kunci syurga. Nyan hipokrit. Berkutat bak sejarah keagungan tanyoe jameun, jameun, jameun. Uroe nyoe nyang peureulée peugah, ukeue nyang peureulée tatatap. Kutai deungon sejarah nyan. Sejarah nyan kan hanya ibarat mita ié moto, taspion, mita ié, taspion, sabe memang habéh rimbo-rimbo goe dapo. Sigoe-goe peureulée ta-eu, tatrek sejarah supaya bék gadôh landasan tanyoe dari pat tanyoe tamulai. Nyoe bicara eu taspion mandum. Taharapkan kemajuan, paradok antara tujuan ngon upaya salah. Hai teuma lam rumoh. Tanyoe ingin takalon aneuk-aneuk muda Aceh nyoe berbicara, bertarung narasi pada hal-hal yang punya visi ke depan. Tapi hana ditemukan. Nyang na mabök agama, pungo sejarah, dua boh sagai. Okey. Okey, terima kasih, Bang Kenji. Sigohlom tajok Teungku Agam, tajok Bang Usman deh, ban troh deh kadang. Silakan Bang Usman kadang na peureulée sampaikan. Nyang na pulang kepada Teungku Agam. Silakan, 5 minit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Jeuet lôn tanggapi bacut ketika Teungku Agam berbicara tentang gagalnya perdamaian. Di waktu 2006 itu kita kan pernah duduk bersama membicarakan perdamaian Aceh ke depan. Kenapa di saat sekarang Anda berbicarakan perdamaian itu gagal? Nah, itu masalahnya sekarang. Watée 2006 tapeugah haba sama-sama kiban cara Aceh damai abadi. Watée ka jinoe tapeugah salah peue nyoe, salah peue jéh. Kakon nyoe, kakon jéh. Jadi, tujuan jih peue lé nyang beutôi? Meunan lôn tuléh. Okey, terima kasih Teungku Usman. Berarti tajok Teungku Agam kembali. Silakan Teungku Agam. 5 minit watée keudroe. Terima kasih. Luar biasa. Bék terkesan tanyoe nyoe di dalam room nyoe ka lagée sikula Lemhanas ibai, bék. Lembaga Pertahanan Nasional. Di dalam Lembaga Pertahanan Nasional sipa-i nyan ubé na anggota DPR ban terpilih, Bupati terpilih, wali kota terpilih, yue jak u Jakarta mandum, seluruh Indonesia. Lam grup nyoe bék terkesan lé Hanas. Phon peue ipeugah lé Ripai. Lupakan sejarah masa lalu, kita satu bangsa Indonesia dengan nasionalis Pancasila. Ini di tangan anda-anda semua ini, NKRI harga mati. Jangan coba-coba yang melawan NKRI harga mati. Keu lagée nyan Teungku diskusi. Ha, nyoe keu lé Hanas. Piôh-piôh lé Teungku. Ha, tapeugah haba jeuet, teutapi bék gadôh ingat keu lé ureuëng tuha. Bansa Aceh nyan ikheun nyan etno-nasionalisme Aceh, etno-nasionalisme Aceh. Peue makna etno-nasionalisme Aceh? Saboh peradaban bansa Aceh nyang berlandaskan Islam, budaya Islam, cara Islam, neupeue-neupeue Islam nyang hana hubungan ngon sipa-i. Pakon ka buet dak cara terjemahkan Aceh nyan? Ya, bék na uroe nyoe ketika hana merdeka lom bak jaroe Teungku Hasan ka talakée tanggong jaweueb. Droe teuh sebagai cucoe geuh nyan dan bansa Aceh hana tacok tanggong jaweueb. Ka dua nyan contoh lôn peugah. Soe peugah kon panglima rayeuk, panglima nyoe, panglima jih ka habéh jeuet keu jaroe gaki sipa-i. Jaroe gaki arti jih peubantu jih, bupati, gubernur, DPR. Nyan kan geukheun kan badan penyelenggara negara sipa-i. Empat, bék beungéh lé jiwan trek nyan ka peugah kebencian. Nyang peugah-peugah kebencian, peugah-peugah benturan nyan meumodal deungoe hana lom na ka peugah droe politik. Peugah politik hom, ipasoe lam stoken bulut sipa-i 24 jeuem. Galai peugah lé sipa-i, "Ini Aceh di tanganmu, Pak Gubernur. Lupakan masa lalu." Ureuëng-ureuëng nyang peutuwoe masa lalu nyan, nyang geukheun ingkar keu nèk indatu. Ingkar arti jih dikhianati nèk indatu. Karena indatu jih hana ituri Pancasila nyan, hana ituri Indonesia nyan. Pakon tapeutuwoe masa lalu? Perjuangan Aceh nyan, ha, perjuangan sustainable, continuity, nyan continue. Nyang berubah generasi, nyang berubah strategi. Harus taikuti sesuai dengan perkembangan zaman. Peulom uroe nyoe ka globalization, ka udeb milenial tu, milenium dan seterusnya. Hana robah perjuangan, tujuan perjuangan hana berubah, nyang berubah ureuëng, strategi. Karena tanyoe ka lom merdeka. Bék prak nyoe prak jih. Oke. Peutuwoe masa lalu, bèk lé ka oke kah pih. Terima kasih watèe habéh duek teh. Oh, na, silakan. Oh, silakan, silakan, silakan. Bèk ka peugah dikte keu lôn, hana lôn meudawa ngon ureuëng droe. Lôn teungoh meudawa nyoe ngon tingkat presiden, kon awak droe. Oh, bèk, oke, lanjut, lanjut. Bèk uroe nyoe prak nyoe prak jih, tapeugadôh dasar sejarah Aceh sebagai modal perjuangan geutanyoe. Aceh nyan adalah Aceh, Aceh kon Indonesia, kecuali memang bijéh-bijéh cuak. Titik. Tetap semangat istiqamah baju lawan kezaliman dan bijéh-bijéh milisi di Aceh nyan. Na watèe udang gua gaman, geula habéh. Ulôn ka itamah berarti bunoe ka habéh. Oh. Oke. Lanjut, lanjut, dah habéh watèe juta. Jadi poin jih, geutanyoe saboh bangsa dan peradaban. Indonesia hana peradaban, hana legalitas. Yak peue, yak gantonan saja. Nyang keu VOC. VOC Belanda. Uroe nyoe nyang diseumah-seumah lé ureuëng Aceh dan ureuëng-ureuëng di seluruh Nusantara. Sistem administratif je. Wilayah mantong lagèe sot. Neupeue mantong lagèe sot. Cuman nyang kelompok bandit nyang berkuasa di Jakarta, ka taseumah jih tapeugah pemerintah. Hanjeuet nyang hareuem. Kecuali teungku-teungku nyang meulih-meulih nyan, peubloe-peubloe nan ulama uroe nyoe di Aceh. Geujak fatwa seakan-akan perjuangan nyan hana suci lé geuh nyan, sang-sang keturunan Jibril geuh. Ka lagèe lam malaikat, ka lagèe lam syurga trok keunan. Walai tatilék ka bijéh Batak, bijéh Padang. Ya, yak peukaru aneuk miet, yak peuteutat aneuk miet. Dibeudôh bijéh-bijéh hana jeulaih uroe nyoe ka dia kaburkan, direduksi perjuangan. Hana damé ngon ini, soe cerita-cerita damé. Ureuëng nyang peugah-peugah damé, nyang pane na damé ngon pencuri, ngon penjajah pane, ureuëng-ureuëng hana ileumèe, ureuëng-ureuëng hana istiqamah. Lôn peukara tanyoe teugas. Lôn hana lôn yue seutôt lé ureuëng droeneuh. Nyang gét neucok meunurot pikeran droeneuh. Nah, sabab ita robah pikeran ureuëng geutanyoe. Nyang tinggai tarobah bagaimana cara? Ha, globalisasi uroe nyoe nyang dikuasai Yahudi, ya, ngon komunis uroe nyoe, bèk tamong u Aceh. Meunyoe na bijéh-bijéh hana jeulaih tamong u Aceh, nyang payah tahentikan uroe nyoe. Cuma dalam teknis kan ada peugah inoe tanyoe. Beutôi lôn peue lôn peulaku pula peugah bak ureuëng droeneuh, nyang lôn peugah nyoe kan komitmen. Announcement dia. Nyang uroe nyoe hana bansa Aceh jak peuduek seujarah. Ureuëng-ureuëng nyang lupakan seujarah nyan. Nyan saban lagée lé meurunoe peugah na ituri Nabi, kai peugah tuwoe keu Nabi. Neuturi Nabi kan dari sejarah Islam. Neuturi Aceh kan dari sejarah Islam. Karena sejarah Islam Aceh identik dengan Islam. Budaya Aceh budaya Islam. Bék uroe nyoe jak teuteup Jawa bulut lahé yub pageue teuh lé atau yub tutoe teuh lé ka that keuramat di geutanyoe uroe nyoe. Karena ye maté, ye gasien, ye peurintah Allah ka that peugah ka keuliek keunoe keuliek keudéh. Bacut-bacut ka mé-ménan ulama, padahai pane ulama nyang keu-keu. Nyoe payah tapeutrang di Aceh nyan, bék ya peungeut aneuk muda, aneuk santri tu, habéh ya cum-cum jaroe ureuëng hana jeulaih. Han jih jih, taat kepada Allah, ya. Sujud kepada Allah, kon keu manusia. Ureuëng droeneuh hana peureulée neudeungoe haba lôn, dak patéh haba lôn. Neukalon uroe nyoe peue teujadi di Aceh. Nyan kan stagnan nyan, status quo. Penjajah haram jadah wajib tausi di Aceh nyan, termasuk antek. Oke, terima kasih. Nyan tanggapi bacut ilée kan? Tanggapi bacut ilée. Idih meunoe beda antara kajian agama ngon mabök agama. Pakon teusebut mabök agama? Mabök agama adalah ureuëng nyang tidak paham tentang agama, berdebat tentang agama, nyan mabök agama. Sehingga timbul klaim, taklid nyoe, syubhat jih, bid'ah nyoe, nyan mabök agama. Meunyoe ureuëng paham agama, dia tidak mabök agama. Begitupun bukan kita pungo sejarah, artinya ureuëng yang memang sejarahnya adalah fakta, ka terjadi sedetik yang lalu, ka tanggap sejarah, tidak bisa dirubah. Tapi timbul perdebatan, dakwa teumeunak bak sejarah, ya, teumpat sejarah. Ha, kan tak lupakan sejarah, bangsa yang besar adalah bangsa yang memang mengenal sejarahnya, kan? Dia tahu dari mana dia berasal. Tapi karena sejarah, teumpat sejarah, timbul sentimen, nyan ureuëng pungo sejarah. Sama cit ngon ureuëng hana paham agama, jak peudebat masalah agama, mabök agama jih kan. Jadi tanyoe hana diksi mubacut pih untuk lupakan sejarah. Entitas keacehan nyoe adalah sebuah sejarah yang memang dipelajari, ya, di dunia-dunia, bukan hanya di Aceh. Jadi ureuëng pungo sejarah, gara-gara sejarah teumeuta, hujah-meuhujah inan. Ha, nyan pungo sejarah. Beda, kon tajak generasi nyoe untuk talupakan sejarah bangsa teuh. Sejarah panjang tentang perjuangan, tentang perlawanan, kan? Melawan kezaliman, menolak segala bentuk penindasan, nyan hana tajak. Nyan justru itu sebuah entitas, sebuah kehormatan, kebanggaan bagi ureuëng Aceh. Tapi nyang takritisi adalah ureuëng pungo sejarah, gara-gara kupak sejarah, jih hana tham muphom tentang sejarah. Hana mungkin pih tarubah apa yang terjadi dengan segala dinamika positif negatif nyan ka lheueh terjadi. Hana peureulée tameudawa lé. Kiban neukoreksi sejarah fakta nyang ka lheueh terjadi? Jeuet tatuléh ulang sejarah nyan. Maka jih peureulée langkah-langkah ke depan untuk menulis sejarah baru supaya bék meuteugom lé. Bék meurudok lé. Tanyoe kan hayeue bansa Aceh dalam beberapa bidang hayeue, hebat. Dengan segala entitas droe geuh, izzah perjuangan yang luar biasa, hayeue bansa Aceh. Tapi na keukonyolan-keukonyolan lam sejarah tanyoe. Ujong-ujong cerita tanyoe kan tulok boh lam asée sabe. Itu yang jadi masalah, bék pungo sejarah. Maksud jih kan arti jih bék gara-gara sejarah, peradaban tanyoe Aceh nyoe teubeunam. Nyan nyang ingin neuk sampaikan. Jadi kon tanyoe benci agama. Mabök agama nyan ureuëng hana muphom agama pih fatwa huköm nyan mabök. Gara-gara agama ka kheun keu gob droe hana beutôi cit. Lôn dua hal yang berbeda yang ingin lôn sampaikan. Lôn hana anti sejarah, bahkan tapeulajari sejarah sangat detail kan. Meunyoe sejarah perjuangan, mudah tapeulajari cit. Cit dari tanyoe lahé-lahé 80, ho. Okey. Sampai perdamaian kan cit ka takalon dikeue mata. Jadi takalon teuh beutôi, teuh salah. Okey. Okey, Bang Haji. Makasih. Arti jih meunoe, sejarah nyan biarlah menjadi sebagai pengalaman. Geutanyoe likot lagée lôn peugah meunoe, nyan sebagai kaca pion. Tapi di era 2026 nyoe, apakah mantong relevan geutanyoe taperdebatkan tentang sejarah, sôk luweue beukah punggong sabe, Bang Haji? Bukankah kita mencari solusi bagaimana Aceh lebih terbaik ke depan? Bék lé tapeugah masalah dek tu pakai luweue beukah punggong sabe. Nyan keubiasaan nyang geutanyoe mantong meuperdebatkan ata nyan, nyan sama cit geutanyoe ureuëng palét-palét teutimah, han glah-glah droe gam tem takue ka teubi. Silakan, lanjut nyang laén. Pak Pres, silakan Pak Pres untuk menanggapi nyang tajeuet juga teupot. Luar biasa. Luar biasa, super. Lôn galak lôn, salut lôn meunyoe hana karu-karu, apa tu, sesama bangsa tu. Meunyoe tabeulah dada tu, bangsa Aceh nyoe mandum ingin pisah dengan Indonesia paling raya nyoe. Ingin. Dan bukti ka lheueh tapeugah habéh, nyan ka jeuet keu sejarah. The past ka lewat. Now present, yang sekarang. And present perfect yang akan datang, yang ingin segera dilakukan. Nyoe seuharôh jih tadiskusi bersama-sama tiep uroe Tuhan. Meunyoe tapeulajari sejarah, memang real jih, sigohlom Perang Dunia Kedua, Aceh memang saboh negara kerajaan. Nyan mandum ka tapahami di tanyoe, apalagi tanyoe ka tuha-tuha lagèe nyoe kan. Mandum ka teupeue nyan. Tapi meunan cit setelah Perang Dunia Kedua berlaku pada DI, Aceh nyoe ka itamong lam Indonesia, Teungku. Memang sakét that. Sakét sampai ke dada tu. Tapi nyan ka teujadi lagèe nyan, Teungku. Maka posisi Aceh nyoe adalah provinsi, the province, provinsi. Beda different lagèe Iran. Iran nyan saboh negara kekuatan yang berdaulat, yang punya kekuatan segala instrumen. Dilawan Amerika dan Israel. Beda geutanyoe Aceh. Geutanyoe Aceh nyoe saboh provinsi di ujong uroe nyoe posisi jih. Talawan saboh negara Indonesia yang penduduk jih 250 juta. Dan kekuatan awaknyan segala instrumen kana, ekonomi, politik, persenjataan, lengkap ya. Geutanyoe nyan talawan cit. Talawan cit, nyan ban pungo bansa Aceh untuk merdeka. Bèk sagai neupeugah ureueng laén hana galak merdeka, galak that. Cuman gohlom berhasil. Nyan nyang lôn garis bawahi selalu. Nyoe nyang aktual, faktual, objektif nyang peugah. Memang meunyoe ureueng peugah halusinasi, imajinasi, nyan galak that ureueng nyoe. Meuhayal-hayal, nyan galak memang. Tapi nyoe dong pun hana talarang. Cuma nyang na tanasihat, kondisi geutanyoe beda deungon saboh negara nyang mandum elemen jeuet lawan rakyat, lawan ulama, lawan hanjeuet invasi oleh Amerika. Nyan beda karena pertahanan wilayah tu kaseb. Karena Amerika dan Israel dikheun invasi. Meunyoe geutanyoe Aceh kon diinvasi, geutanyoe nyang peugöt Indonesia. Tapi, di saat ka jeuet keu Indonesia, peureulèe tateubiet lom. Ka geubuktikan di Wali, tapi gagal, hana berhasil. Barô takeuneuk mulai lom, barô takeuneuk mulai lom. Bèklah tapeugöt perpecahan, peugöt keukuatan, maka saboh perjuangan na peumimpin lôn peugah lé sabe. Nyan pakon hana diskusikan. Pakon hana peugöt pertanyaan bak Teungku Fadlun. Peue ka na peumimpin? Bèk lôn peugöt, ka nyan adoe hana mangat. Tanyoe peue ka na peumimpin? Liang ka tanyoe ka na kabinet, ka na kabinet-kabinet negara, ka na juru bicara. Semoga pakon, bèk bias watèe tapeugah haba. Na ureueng nyang netralisir, na ureueng nyang bertanggung jawab ateueh setiap kericuhan bangsa. Na panglima prang, tanyoe bak adoe lôn. Na teuntara-teuntara nyang tasiapkan uroe nyoe, peue beudé nyang jipakè uroe nyoe? Idong ka jipakè drone, pakè rudal, ka jipakè deungon canggih idong, era ka berbeda. Tanyong bak adoe lôn, bèk lôn tanyong hana mangat. Tanyong, nyan neudiskusikan, bèk ata ilustrasi sabe-sabe, ata hayalan sabe-sabe, sang-sang tu hana tateupeue sejarah. Lawan Portugis, lawan Belanda, abéh ka tateupeue nyan. Na Cut Nyak Dien, Cut Mutia, Cut Meurah Itam, lôn aneuk peugah nan. Aneuk lôn Cut Meurah Itam, aneuk lôn Cut Mutia, aneuk lôn Cut Malahayati. Nyan ban lôn kupeugöt simbol sejarah lôn. Tatanyong teu aneuk padum lôn sawöm tadi. Tatanyong sawoe inong padum lôn sawöm. Nyan meunyoe bèk lôn tanyong. Jadi nyoe keuh lagèe-lagèe nyoe tadiskusi hana aktual jih. Ha, nyoe nyang paleng lôn bri peumahaman bak ulôn. Lôn hana peumasalahan ngon adoe lôn keupada lôn. Cuman nyang lôn sampaikan, ketika tapeugah beuna peumimpin tertinggi, beuna panglima, nyan syarat nyang ka geupeucuntoh lé Wali. Meunyoe itu tapeugah generasi Wali. Pakon hana ikot peue nyang lagèe ka Wali peugah? Ha, jadi lagèe nyan ureueng tuha nyan, leumah wajah, woe gampông, okey, leumah wajah. Mandum ka lôn lakukan, tapi hana jalan. Okey, karena hana panglima prang, karena hana teuntara, karena hana beudé, maka hana jalan ureueng. Nyan lagèe nyan. Bèk lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe tajok Teungku Agam tu nanggapi sigoe teuk, sambilan geutanggapi pertanyaan Teungku Usman bunoe. Di 2006 ureueng pakon ka lheueh taduek pakat goe sigoe, ureueng pakon ka meulaén. Nyan gohlom teujaweueb cit, silakan Teungku Agam. Terima kasih, luar biasa. Jadi uroe nyoe kan, uroe apa, uroe Ahad nyan kan. Jadi mungkin pemikiran lôn nyoe hareuta teurimong lé Teungku Presiden. Bèk nak bulée Presiden Aceh droeneuh, Presiden Provinsi ju beuh. Teungku Syeki Presiden Provinsi. Peue provinsi hom nyan beumakna karoe droeneuh. Bèk nak peugah-peugah Presiden saban lam. Dan nyoe sidroe presiden, meunan jak peudupat provinsi. Saban lam babah droe teubiet provinsi, provinsi, realita, realita. Jadi, Wali pih, 4 Desember 1976, meunyoe dari perspektif Indonesia, Aceh nyan mantong provinsi. Provinsi lumboi sa lé boh kan, karena dianggap Aceh daerah modal. Meunyoe cerita dalam perspektif Indonesia. Karena Wali hana geuakui ata nyan, ha, nyan tanyoe harôh tahargai ata nyan, Teungku Presiden Provinsi. Baru jih Presiden Jogo Leuho, nyan Presiden Paseu, Presiden Clear, uroe nyoe ka Presiden Provinsi lôn boh nan. Lôn boh, oh, penghargaan lôn keu droeneuh. Keu Teungku Presiden Provinsi, di Timor Leste lagèe nyan cit, provinsi jih meusijuta gohlom trok nyang bak 800 ribèe droe, tapi dipicrot TNI, diberjuang, provinsi jih dari perspektif provinsi nyan kan status administratif Indonesia. Ketika geutanyoe ka jeuet keu peujuang, hareuem takheun provinsi. Maka ileumèe dasar peujuangan nyoe, hai Teungku Presiden Provinsi, neumeurunoe. Droeneuh pih nyoe uroe nyoe, bèk nak seubut-seubut nyang adoe lôn, hana urusan lôn, hana, man tucoe Adam beutôi. Lôn hana harôh syara ngon droeneuh. Jadi, lôn klarifikasi lé, lôn syara ngon bansa peujuang Aceh nyang tatem ru darah demi kepentingan nasional Aceh. Hana tapeugah provinsi, karena dari perspektif Aceh Merdeka, Aceh nyan kon provinsi, nyoe dari perspektif Aceh Merdeka. Beujeuet teu'oh kalon hai aneuk meutuwah nyoe deungoe haba dipeugah lôn halusinasi peugah. Jadi ureueng Aceh nyang ka maté nyan halusinasi man. Teungku Abdullah Syafi'i ka rubông dada, geuisak Daud ka abéh syahid dum lam prang. Walaupun na bijéh haram jadah ureueng peugah kon syahid. Ha. Keuyakinan bansa Aceh watèe geumat beudé dan ikhlas geumaté syahid, watèe timbak lé kafé Indonesia nyan. Ha? Peue nyan halusinasi nyan? Peue nyan ilustrasi nyan? Bèk jaweueb. Meunyoe droe kan ngon tapak peuet nam kupeuduek utak. Nyoe kon keu sidroe-droe ureueng, meunan keuh cara payah tabi peumahaman ureueng. Oh, gasa that. Nyang bèk gasa ka jak keudéh ilikeue pesantren dayah-dayah nyang ipeugah lé sipa-i hana gasa lé na. Lheueh peurunoe Pancasila, gerek bendera merah putih. Pane na gasa teuma, nyang penting lilih lubu Jawa ju. Ha, jadi Teungku Presiden Provinsi, meunyoe ureueng Aceh ka abéh ru darah dan ka abéh maté timbak lé kafé Indonesia nyan. Ka neujak peugah lé droeneuh halusinasi, halusinasi, ilustrasi, imajinasi lé peue-peue ka si-si droeneuh teupeue pitan lé neukheun nyan. Nyoe tatanyong saboh-saboh, nyoe jaweueb tu. Mampu kuat peumalée droeneuh. Jadi, oke, terima kasih, Teungku Agam. Beleh, beleh, beleh. Lôn jaweueb ata masalah MoU bunoe kan, Teungku Usman. Ya, betul, betul, betul. Silakan, silakan. Ya, ya. Teungku Syeki droeneuh ka presiden provinsi ju beuh. Gaji man neucok bak ipai bèk bak lôn. Meunyoe adoe lôn Agam ata ilusinasi level sa. Ilusinasi level sa. Ka jeuet, terserah droeneuh lah. Hana dawa, hana dawa. Okey, level sa. Ka jeuet adoe. Hana dawa. Lôn ureueng kapeue jeuet. Okey. Hana dawa. Droeneuh presiden provinsi, gaji bèk bak lôn, bak ipai lagèe. Okey kan, jadi keu Teungku Usman, Teungku Usman, dari perspektif Aceh Merdeka hana damé. Nyang damé nyan ureueng-ureueng nyang ka ditinggalkan perjuangan. Nyan poin jih. Lôn ka sabe lôn neuklik bak jejak digital nyan, bak YouTube jeuet. Kalau lôn peujeulaih MoU nyan, MoU nyan Memorandum of Understanding gitu. Saban pakat, saban muphom bahasa Aceh. Kesepahaman bersama. Nyan hana propaganda nyan. Nyan hana ingkrah. Dan uroe nyoe subjek hukum jih nyang ureueng teken nyan ka dikeureuja bak sipa-i ka jeuet keu wali nanggroe. Ha, nyang pernah ka jeuet keu gubernur lagèe Doktor Zaini. Okey, si Bachtiar Abdullah hana ipakèk ka piléh-piléh brôk lom tadi. Ha, jadi peue dak peutupat nyan deh. Jadi meunyoe droeneuh ureueng Aceh Merdeka bèk na peugah MoU. Meunyoe keu droeneuh ureueng Indonesia, ya, na peutupat MoU. Ureueng Aceh Merdeka hareuem bèk peugah-peugah MoU. Meunan lé, teutap semangat istiqamah. MoU nyan ata ureueng pungo, kon ata ureueng waras. Okey. Terima kasih. Teungku Usman, nyang na tanggapi, Teungku Usman? Ho Teungku Usman. Nyang hana lôn jok Bang Excel ilée. Lanjut Bang Excel, nyang lôn tanggapi. Oke, oke, oke. Silakan Bang Excel. Ho Guru. Yo. Excel teungoh bak warong kopi, ya, Nature, teungoh ini meureutang. Oh, Nature. Jadi dia otak ke Nature, ya, meureutang. Oh, silakan Nature. 3 minit, Nature. Ilôn bak kueh, meuteupeu-teupeu bidan. Oh, hana teupeu. Teupeu ka peugah, nyang hana ka teupeu. Meuhana peue keuhai keunoe. Bèk meunan, kok peugah-peugah, tak jra tu. Tanyoe bansa Aceh ureueng nyang leubeh bandum. Bèk meunan Bang Mister X. Beuseulo, beuseulo, beuseulo. Tacok Aceh beubagaih jeuet meurdeka. Pokok jih beuteunang. Oke. Nyan sagai tok, nyan. Jadi ka Teungku SA, peureulèe Teungku MR. Nyoe lôn teutap lôn teugaskan program lôn bunoe. Aneuk agam Aceh beumeukawen peuet droe inong dalam saboh peurumoh limong minimal, maksimal jih 10 untuk menambah generasi supaya cinta terhadap tanoh ie. Lanjut. Oke, berarti mantong na program meunyoe masalah meukawen, nah. Lôn Ma, nyan, palèe-palèe bacut CSA nyan, oh, lagak that nyan Aceh Malaya. Ikei pih awai Malaya, ikei pih man, ikei meusaboh gohlom meukawen, mantong muda that, ya. Awai na program na. Palèe cek, nyan na disubsidi kira-kira lé pemerintah Aceh untuk meukawen peuet atau dua. Na ibi rumoh kira-kira Aceh Malaya. Oh, sedangkan Allahummaghfir lahu, oh, kon Allahummaghfir lahu, panglima lôn, nyan ka icok sebagai untuk penemat kepada generasi-generasi bahwa peutamah generasinya leubeh gèt. Lanjut. Oke, lôn bacut lôn neutarék garéh meunoe kan bèk enteuk sang-sang lôn berpihak. Ilôn neutanyong Bang Usman sigoe teuk nyang geusampaikan di Teungku Agam meunoe. Peue na tatanggapi sigohlom jiôh, maksud jih nyang sampaikan nyan adalah nyang peugah-peugah MoU jinoe adalah ureueng pungo. Kiban meunurot Bang Usman, na rencana tanggapi mantong atau nyang hana lôn alihkan ureueng laén? Jadi, Pak Host, taakui MoU nyan di Aceh berjalan sebagaimana mestinya. Dan apapun ada komplain terhadap pemerintah Aceh tetap melalui MoU Helsinki, diimplementasikanlah ke undang-undang pemerintahan Aceh. Nah, bagi ureueng-ureueng nyang hana jabatan di pemerintah Aceh selama damé, nyan akan dipeubrok MoU nyan hana. Nyan harus taakui, ha, taakui nyan kenyataan jih na. Oh, 2006 tu sama-sama taakui damé Aceh ka meunoe ka meudeh. Maka hana jabatan kakon, kakon nyoe, kakon jéh. Nyoe ka ibi jabatan nyoe. Watèe hana ibi jabatan kon. Hana komitmen sagai peugah haba perjuangan. Dan distribusi keu perjuangan pu. Tunjuki fakta jih teuh, lalu ka kujok nyoe, kujok nyoe keu perjuangan. Nyoe, tunjok. Peuleumah bak bansa teuh. Aceh nyoe kon ata jih, kon ata lôn. Bèk ya komplain bèk tadistribusi jih, kontribusi. Meunyoe tadistribusi, hana teupeue distribusi perdamaian nyoe, teupeu tan na jeulaih lom. Bang Kenji, watèe peugah haba perjuangan, tapi distribusi jih keu perjuangan hana, hanya peugah-peugah sagai. Lagèe Teungku Fajri Krueng na distribusi keu peuleumah droe-droe geuh. Na tindak lanjut, na kegiatan untuk perjuangan. Nyoe peugah haba bak Komal perjuangan, pura peugah. Manok miet pih jeuet, yong pih jeuet peugah haba. Meunan maklum Teungku Host. Oke, artinya lôn tarék garéh nyang geusampaikan di Teungku Usman adalah satu hal. Peugah perjuangan nyoe hanya omongan kosong mantong. Hana nyang na deuh nyang di fakta lapangan hana, hanya sebatas peugah-peugah. Nyang meunan Teungku Usman. Berarti kon, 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 kon. Kon meunan, kon meunan, kon meunan. Nyan salah cok kesimpulan lagèe nyan. Jadi perjuangan nyan kan sesuai porsi. Bèk taklaim perjuangan nyan harus porsi meunoe. Nyoe kon meunoe kon perjuangan, nyan salah. Jih harus takalon cit. Kon, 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 kon meunan. Nyoe tapeugah perjuangan keu ka talih lubô Jawa. Dan meukawen ngon Jawa. Tapeugah di lubô Jawa. Jih meukawen ngon Jawa. Kiban bahasa nyan peugah. Lôn nyang pike lôn masalah nyan han jeuet problem kan, padahai di lôn meukawen nyoe jeuet ngon inong Yahudi. Nyang hana ideologi ngon nyang Jawa. Beda, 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 Bang Usman. Meuteudroe sama ideologi lagèe Teungku Agam, peugah droe bak awak tadi. Ilôn teutap kumeukawen ngon inong Jawa. Teutap kumeukawen ngon inong Jawa, han kumeukawen ngon inong Aceh. Tapi meunyoe lôn inong hana kutem ngon agam Jawa. Nyan beda, beda Bang Usman. Beda, ilôn nyoe cit inong Yahudi kumeukawen. Karena untuk memperbaiki keturunan. Payu kumeukawen ngon inong Aceh, geutanyoe tu. Nyoe jeuet inong Jawa meulimong kuba inong Aceh. Beda, bèk keunan diplueng. Nyan hana muphom sagai ahli nyan. Tiep-tiep pembahasan, Aceh tanyoe ka meulagèe ngon ideologi Aceh. Nyan ka panyang that. Nyan ka Teungku Syekh A, neucok mic kan, nyan tôp mic bandua lé. Jadi nyoe ka lagèe tapeugah haba ngon aneuk miet SD nyang meureupah-reupah mic. Jadi cok keulayi kan, parah lom keulayi, ci peugah untuk asal mula peue konteks persoalan nyan. Lanjut Teungku Syekh A. Oke, nyoe lôn lanjut ju lom bak Teungku Syaki keudéh watèe keulayi kan, nyang meuarah keumbali dalam. Nah, silakan Teungku Syaki. Oke, nyoe deungoe simak beugöt-göt. Tapi nyang lôn nyang peugah nyoe kon wali Teungku Hasan di Tiro. Nyoe garis bawahi, karena pemimpin lhèe droe sagai. Wali, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro beuluwah kubu, Doktor Jenny, nyan yah tuan daripada adoe lôn Teungku Agam, dan Malik Mahmud. Lhèe. Nyoe peutinggi legal standing dan legalitas dalam saboh-saboh perjuangan nyang berlaku. Lhèe droe nyoe. Kemudian 29 thon nyan, lôn ulang lom, bansa Aceh ka lheueh muprang. Keusimpulan bak 2005 cok damé ateueh keuputusan lhèe droe ureueng nyoe. Berarti perdamaian nyan legal jih, legal selegal-legal jih karena disaksikan di Eropa. Beda watèe di ITI, terjadi perdamaian di Lamteh, lam gampông. Nyoe dalam Uni Eropa. Mustahil wali tinggai di Eropa, mina ureueng peugah hana teupeue. Kecuali jak pupok-pupok udeb lom. Enggak? Kedua, seunang hana seunang, MoU Helsinki nyan keuh uroe nyoe nyang na di Aceh. Meunyoe geutanyoe memang hana seunang, MoU nyan teumasok lôn hana seunang. Luwoe dari Australia nyan dilèe lôn peuteugas bahwa nyoe MoU Helsinki potensi ka ipeungeuet lom, leubeh parah daripada di ITI. Nyan awai lôn sampaikan, jeuet ikuti video-video lôn, lôn peugah leumah wajah-wajah dari 2012 ka lôn peugah haba nyan. Lôn terangkan nyan. Jadi, kata kunci jih nyoe beuklir. MoU Helsinki nyang cok keubijakan peumimpin teutinggi. Hana musti rakyat dimeujak meulimong juta di Eropa, hana mungkin. Nyan cara-cara bangai beuhaba kan. Karena perusahaan pun yang berlaku tanda tangan setingkat presiden direktur, manajer, kita juk kekuasa. Jadi, bèk deh diperdebat, dipermasalah, masalah hasil daripada perjuangan 19 thon nyoe, nyoe keuh nyang dihasilkan MoU Helsinki. Nyan clear. Nyan clear nyang peugah. Nyang kedua, di saat uroe nyoe ka vacuum of the power, hana lé pemimpin lagèe wali uroe nyoe nyang terstruktur jih. Karena pakon peureulèe terstruktur, nyan contoh lagèe wali peugah, meunan na damai, meunan na dialog internasional, na pemimpin nyang diajak berdamai. Meunyoe uroe nyoe tapeugöt maséng-maséng geutanyoe hana pemimpin, ketika na PBB atau negara apapun untuk jak bela geutanyoe, ngon soe keuneuk dialog? Hana dalam legal standing jih, hana legalitas geutanyoe meunyoe pribadi-pribadi. Nyoe keuh maka lôn sabe lôn ulang-ulang, silakan adoe lôn Teungku Fadlun, walaupun gobnyan geupeugah geubri seubut deungon adoe, karena inong gobnyan adalah lôn sepupu. Masalah gobnyan hanjeuet geuseubut, hana meulèe, mungkin ka geupisah, hana meudaleh. Jadi bagi lôn teutap lôn adoe ku, karena dari usia tuha lôn. Oke? Dan seterusnya, nyoe peureulèe lôn ulang lom, bahwa uroe nyoe 21 thon gohlom na perjuangan nyang terstruktur, alias vacuum of the power. Nyoe harôh paham. Masalah tabuka sejarah, nyang ka lôn peugah halusinasi hana masalah. Meunyoe gobnyan geupeugah lôn presiden provinsi, layak gobnyan tapeugah adoe lôn nyan agam ilustrasi level sa. Ya kan? Nyang teumayang, joking kan. Jadi nyang sangat penting substansi jih. Mari geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe nyang jiwa raga untuk peugöt perjuangan kembali, cok bak posisi droe maséng-maséng. Teuntèe posisi nyan barô jeuet tacok keutika ka na peumimpin. Ka na ureueng nyang meungato, soe droen carông muprang, jak bak pasukan prang. Adoe lôn Teungku Agam pernah latihan di Iran, peue bunoe, di Turki, di Irak, cok sibagai panglima prang. Nyoe nyang peureulèe, soe lom ureueng nyang carông bahasa Inggris, lagèe Teungku Fadji, cok ureueng diplomat internasional. Nyoe nyang peureulèe untuk nèk, nyoe ka pola modern. Bék lé meuulang pola-pola jameun, peugah ata hana. Nyan propaganda jameun kheun, inoe hana laku lé propaganda jameun. Watée tapropaganda geutanyoe na moto, na rumoh rayeuk, na pesawat, nyoe di USPIL. Hanjeuet lé deungon peugah-peugah kosong. Jroh Pak Pres. Terima kasih lah silapeh Pak Pres. Nanti lanjut dong, tajuk Bang Edson lé. 1 minit. Silakan Bang Edson, meunokong ka geuié mah. Terus semangat, terus semangat. Memang luar biasa semangat Pak Pres, ha. Dan semangat Pak Pres, ha. Semangat kamoe cit Pak Pres. Nyang teungoh peugah nyoe dak jeuet nyoe. Jinoe ju Aceh merdeka Pak Pres. Tapi dalam konteks nyang realistis uroe nyoe, merdeka nyoe kon han trok meunan-meunan Pak Pres, payah tasaba Pak Pres. Dan dalam proses saba geutanyoe, na tahapan-tahapan, na step by step. Ha, Pak Pres. Jadi na rinyeun keu rinyeun. Nyoe nyang uroe nyoe cuba Teungku Agam tamong, nyoe untuk geupeutrang keulayi Pak Pres, untuk geuplah ulée bansa Aceh uroe nyoe, supaya muphom ideologi. Sehingga watée bansa Aceh nyoe ka muphom ideologi Pak Pres, nyoe barô trok bak tahap droen peugah Pak Pres. Kana organisasi nyang paih, kan, kana peumimpin nyang adé untuk geukeumandoi prang fisabilillah di Aceh. Lagée geulakukan lé Paduka Yang Mulia Malik Mahmud Al-Haikal Barosa. Nyoe Pak Pres, nyoe kon lam konteks meunyoe Teungku Agam peugah mantong geuteumeubeuet bak meuseujid, mantong geupeuturi alé ateueh baréh A, alé baréh. Jadi meunyoe ka konteks ka tatamong sikula nyoe, nyan kana glah droe meuteumé. Glah sa ka muphom peulajaran, lagée droen peugah Pak Pres, glah dua ka muphom peulajaran, glah lhée ka muphom peulajaran. Nyoe konteks uroe nyoe geuplah keumbali, karena ka meucawok dum tingkat droe mantong ka hana tuoh lé posisi Aceh. Kiban cara droeneuh peugah merdeka, meunyoe taanggab Aceh nyoe sebagai provinsi. Jadi nyoe lé nyang kutrang keumbali. Jadi bék deungoe ureuëng deungoe geumat beudé, nyan nyoe bukan nyoe provinsi peue nanggroe, nyoe provinsi peue nanggroe. Jadi ka luput lagée haba peue muda awak lom, meunan deh macam nyoe. Nyoe Teungku Pak Pres nyang teungoh geulakukan lé Teungku Agam. Memang sakét, karena watée tapeuturi, geupeuturi alé ba nyan, geuseupôt geutanyoe. Tapi deungon geuseupôt nyan, geutanyoe sampai tuha teuh ingat teuh keu Teungku nyang peuturi, nyang peurunoe alé ba nyan teuh geutanyoe. Lôn mungken meunan Pak Pres, nyang penting nyang lôn kalon antara droeneuh sangat luar biasa, droeneuh meugambarkan kiban cara tacok Aceh beumerdeka. Tapi nyak jeuet tacok Aceh beumerdeka nyoe kon beuna ureuëng. Ureuëng-ureuëng nyoe kheueh teungoh geusareng lé Teungku Agam uroe nyoe, teungoh geupeutrang lé Teungku Agam supaya tujuan droeneuh, cita-cita droeneuh na soe peubuet. Meunyoe hana Pak Pres, meunyoe tapaksakan uroe nyoe, bah, meucak darurat lagée peungalaman baroesa, meureupah-reupah jak bak lapangan bola. Kami setia cinta NKRI. Baik, 20 ilmi. Peue lagée nyan neupeugah peujuangan Pak Pres, nyoe tapeumerdeka ilée pikeran ureuëng Aceh, tapeumerdeka ilée ekonomi ureuëng Aceh, nyoe teungoh bentuk lé Teungku Agam. Neusaba Pak Pres, neusaba ya. Silakan nyang mulia. Lôn pike bék pake-pake, karena nyoe mandum peureulée Aceh merdeka nyoe. Lôn nak tanyong bak ureuëng droeneuh uroe nyoe. Na uroe nyoe nyang hana peureulée Aceh merdeka. Kemudian na nyang merasa mangat udeb laén. Oke. Jangankan Aceh di pulau, nyang mandum nanggroe merasa hana mangat udeb. Oke, oke. Ka jeuet nyan SL. Lanjut, lanjut. Nyoe lanjut lé kan kepada Agam nyoe dua geurhot kadang, Agam Amir nyoe. Silakan Agam lé. Kadang tanggapi di Agam, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Puji syukur kehadiran Allah, selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lôn meunoe lôn nak tanggapi bacut tentang tanyoe bahas tentang Aceh Merdeka. Jadi bék sabe tabahas nyan, maksud jih bék tong kosong, bunyinya nyaring. Jadi meunyoe masalah Teungku Agam na geukomplain masalah Teungku Pancasila, meunyoe bak lôn, peundapat lôn nyan, seubeuna jih kan hana cit mandum teungku nyang beutôi cit di Aceh. Hai bahwa lôn seundiri pih tameugurée inoe bak teungku. Jadi, meunyoe bagi lôn pribadi seundiri, Teungku Agam nyoe tiep-tiep geupeuteurangkan teuntang Aceh Merdeka nyoe memang le hambatan dan peujuangan geuhnyan, dari nyang tanyoe dawa sabe keudroe-droe, Jadi meunyoe pandangan lôn, jinoe meunyoe jeuet bék tadawa-dawa. Taeu bansa geutanyoe jinoe kiban ka that lintang pukang ka udeb. Jadi meunyoe jeuet tanyoe tameusaboh droe teuh. Jadi bék lé ceurita karu-karu. Jinoe tapike sama saban. Meunan mantong dari lôn. Oke, jroh. Terima kasih. Luar biasa. Lôn bacut lé Teungku Syah. Oke, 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 silakan, Cik Mulaya. 2 minit, Babe. Pakon lôn sampaikan bunoe, ureuëng Aceh nyoe beumeukawen leubeh dari saboh, peuet boh malah lôn na program ingin lôn sampaikan. Karena memang secara medis, ketika agam hana meuteumé beulayan ataupun kureueng beulayan, nyoe ngawur geukheun meunyoe bahasa Melayu jih, ngawur bak peugah haba. Meunyoe ngawur nyan, meunyoe bahasa Aceh jih meupalot, han jeulaih peue peugah. Maka disinoe keuh lôn pingin untuk supaya kana eunteuk meupeuet boh sapo ureuëng agam nyan, maka hormon jih tersalurkan. Pakon ureuëng-ureuëng terdahulu, nyoe agak melenceng memang, tapi beuneunan pahami, pakon ureuëng-ureuëng terdahulu nyang cerdas nyan leubeh dari satu. Karena memang menuangkan, menyalurkan hal nyan, nyan gét that. Ha, nyan. Jadi nyang keudua, pakon lôn sabe lôn tekankan, nyoe memang program saboh mantong lôn peuteubiet nyoe, teuk lôn peutamah dua boh teuk. Karena memang disinoe ureuëng Aceh nyan niet. Di dalam niet nyan mantong, tanyoe meudawa, tanyoe berbeda. Berbeda paham, berbeda pemikiran, bahkan berbeda keinginan lom nyang leubeh parah lom. Jadi berbeda keinginan nyan pakon? Karena hana saboh tujuan nyang saban. Maka diciptakan phon that ilée adalah dari rumah ke rumah. Rumah nyan penguasa jih toh yah, maka jih agam, agam nyan adalah pemimpin. Maka meunyoe na peuet peurumoh, dalam peurumoh nyan na limong droe aneuëk, maksimal jih 10, na 40, 40 droe aneuëk. Bayangkan pengikut. Jadi nyoe bék neupahami bahwa saji nyoe lôn menyampaikan sesuatu hal yang hana tamong di akai. Lôn sabe lôn kheun, nyoe hana peubodohan. Perang Salib nyan berhasil jih kon dikarenakan panglima jih rayeuk, tapi karena masa. Doktrin phon jih adalah perkawinan pada masa yang diciptakan oleh khalifah adalah perkawinan gratis, diringankan mahar dan sebagainya. Akhir jih populasi Islam nyan kuat. Nibak masa nyan barulah terjadi penumpasan terhadap ureuëng-ureuëng yang menzalimi Islam bak masa nyan. Nyoe kon konteks Islam yang ingin lôn sampaikan, tapi konteks jih adalah populasi nyan paling penting. Kiban keumeung talawan nyang saboh propinsi, talawan padub boh propinsi nyan cara seumiké lé. Ureuëng Aceh nyan ka niet hana lé untuk sajan. Sajan nyan hana lé, contoh tanyoe sikureueng 10 droe tanyoe inoe. Nyan inoe mantong ka berbeda, apalagi di dunia nyata. Pakon hana terjadi bereh, hana bereh bak tanyoe? Dikarenakan nyan bunoe hana sepaham. Konteks jih tamah generasi. Lanjut. Oke, cukup luar biasa sampai untuk ditanggapi oleh Teungku Agam. Jadi, lôn tarék bacut ata Syekh Malaya peugah nyan luar biasa, karena lôn teuingat bunoe, di saat hasrat geutanyoe, libido geutanyoe ataupun sperma geutanyoe tidak tersalurkan semaksimal mungkin, nyoe geutanyoe geupeugah akan menjadi pungo. Tapi nyoe bukan dari sinan sudut pandang geutanyoe, tapi dengan tersalurkannya lahé generasi yang begitu banyak, geutanyoe ka sanggup melawan beberapa provinsi ka ramai. Itu nyan cukup sepakat lôn Syekh Malaya. Nyan luar biasa ide droeneuh. Nyan patut diapresiasikan. Silakan Teungku Agam. Gét jroh. Jadi, hai peue tapeugah teuma, treuk peugah that-that thot kan. Jadi nyang geupeugah program lé Syekh Malaya, jroh nyang geuwatée teungoh Aceh Merdeka. Jadi ka itanggong lé nanggroe biaya kehidupan kan. Karena negara kan, tujuan bernegara kan mensejahterakan warga negara yang dijamin oleh negara. Kon lagée sipa-i peudeuk bansa Aceh. Tapeugah negara, tapeugah pemerintah, pemerintah sah, bukhah, anjing lawan-lawan. Padahai cit pencuri tujoh iba-i nyan. Ureuëng meukawen leubeh péng, karena pribadi tu. Jadi program droeneuh Syekh Malaya lôn bri apresiasi memang luar biasa. Eunteuk watée ka Aceh ka teudong, ka iminah sipa-i, ka iminah antek-antek jih, ka iminah, pokok jih awak-awak dukung sipa-i lah. Nyan, ilôn malah meunyoe jak wak haji tapeupré lom. Meukawen idéh di haji ju meumpeue boh ini. Ditanggung lé negara, pat tacok péng, bék tapeugah data sot kan. Ilôn na program ata nyan, Aceh secara menyeluruh tapeugah free port and free zone. Arti jih seluruh Aceh. Nyan Teungku Agam ka neupeugah nyan, nyan ureuëng inong hai dukung lé perjuangan Aceh Merdeka. Kan deungon ilée nyoe kan, meunyoe inoe tapeukawen ureuëng kan situasi Aceh kan deungon gasien, provinsi teumiskin. Kiban cara neumeukawen ramé-ramé, treuk deuh aneuk teuh, deuh inong teuh. Meunoe Teungku Agam ditangkapi di ureuëng inong untuk pola pikir ureuëng inong, nyoe Teungku Agam geucok merdeka untuk nyang kawen tong. Ya, cocok lagi ya. Oh, peurelek, peurelek, peurelek. Jadi bah dipeuseuleusoe lé Teungku Agam. Deungoe lé Teungku SR, deungoe lôn. Bah dipeuseuleusoe lé Teungku Agam, teuk barô teuk tasambong. Jadi supaya lagak perbincangan. Lanjut Teungku Agam. Oh, enggak. Jadi kan bah sempurna, bah sempurna yang dituduh lôn untuk ilustrasi, imajinasi. Karena setiap negara nyan kan berkewajiban untuk mensejahterakan rakyatnya kan. Belum di dalam Islam hana geutham. Kan tujuan pokok peue nyang geupeugah lé Teungku Syekh Malaya. Nyan kan terserah bak ureuëng. Dan negara harus bertanggung jawab terhadap warga negara jih ketika memang bisa dipenuhi kewajibannya. Yang kedua, menyangkut dengan pembendaraan termasuk keamanan negara di Aceh nyan, hana lé lagée uroe nyoe jak poh-poh ureuëng di teuntara dan teuntara Aceh hana jak poh bansa Aceh. Maka di sinoe kan paradok kan, ironis arti jih. Masa ipeugah teuntara Indonesia tapi ipoh ureuëng Aceh. Nyang hana sepakat ngon ipoh. Dan golom pernah di Singapura atau Malaya teuntara ipoh rakyat Malaya. Ipeugah rakyat Aceh bansa jih, tapi ipoh. Ha, kan? Jadi lôn bék tergiring dengan persoalan individual presiden provinsi atau presiden di Juga Luhu atau presiden Pak Seru. Ini hana lôn berdebat lé. Cuma kalau that tapeujeulaih. Ha, lagée cerita lôn boh umpama bunoe menyangkut dengan ureuëng lét bui bunoe, ureuëng klo. Memang tapeugah haba ngon ureuëng klo, itu nak tu. Ha, ipikir jih terancam kan. Kali lôn boh makna bunoe. Jadi poin jih di dalam diskusi geutanyoe nyoe hana maksud geutanyoe tak cela teungku, tak peugah nyoe, tak peugah jih hana. Cuman propaganda Indonesia melalui sarong jaroe gaki jih dingui tempat-tempat yang sakral, meunasah, masjid, dayah, nyan dipeugah propaganda lewat nyan. Nyan harôh neumuphom droeneuh. Jadi ureuëng droeneuh hana akan selesai peukara Aceh ketika strategi propaganda politik sipa-i nyoe hana neuteupeue. Jadi terkesan ureuëng Aceh nyan jipeulalée. Nyang jeuet keu masalah di Aceh nyoe kan saboh. Lalée tanyoe. Oleh lalée gabai, hana até lé. Ha, maka neukalon nan bak-bak pesta perkawinan aneuk-aneuk penjabat sipa-i. Hana lé Aceh sinan. Pakaian ka pakaian sipa-i, cara-cara sipa-i, meu'ah-meu'ah sipa-i. Ha, na huha khim-khim. Jadi, ritualitas Islamnya hana. Kebesaran kearifan lokal Islamnya hana lé. Iduek bak ureuëng meukawen mantong ureuëng nyoe ka ipabeh. Lam ilôn maksud dipabeh, dipabeh khasanah Islam geutanyoe. Masa di adé ureuëng inong meupeulai nyan dari beungoh sampai seupôt. Ha, meunan cit dengan cara-cara pakaian, cara-cara, pokoknya le that modifikasi ke, modification. Cara-cara sipa-i ditamong lewat budaya jih, dipancô khasanah Islam, dipancô cara seumike Islam dan tindakan Islam. Pakon dah harôh tapeugah tanyoe? Karena memang ka tuwoe geuh, ka gabai, ka lalée. Ha, jadi tanyoe peusan lôn, watée bicara habéh nyoe, jadi bék lalée lah, bék gabai, sabab Aceh nyan ata geutanyoe, kon ata gob. Geutanyoe pih kon tameudawa ngon bansa Aceh, cuma tapeuingat meunyoe jeuet, nyan han jeuet hana masalah jih. Tetap semangat istiqamah, wajib lawan antek penjajah dan penjajah di Aceh. Oke, terima kasih. Nyoe kan untuk lebih menarik lom kan. Lôn nyoe lôn bi watée keudua droe ureuëng droeneuh, Pak Pres ngon Teungku Agam. Nyoe lôn peugah watée sama 5 menit untuk saling tanggapi dua aju. Ya, boleh, jadi lôn tanggapi bacut tentang terkait program Syekh Malaya kan. Seolah-olah udeb nyoe ka bak kuantitas kan, kan bak kualitas. Lôn hana yakin cit ada Aceh Merdeka ureuëng nyang meukawen le-le. Hana, bukti jih daerah-daerah maju wan tu cit hana meukawen bak lagèe Jepang. Ha, jadi nyan harus tafokuskan bak kualitas, kon bak kuantitas. Kuantitas keupeue ramé deuk bangai di na mandum. Göt, nyoe peureulèe lôn tanggapi cit bacut, hana panyang, gurèe-gurèe lôn mandum. Jadi memang untuk di thôn 2000 u-yup nyan di daerah Eropa nyan hana tren bab peukara nyan. Tapi dikarenakan awaknyan menyadari karena populasi nyan ka kureueng, bahkan Islam-Islam inan nyang ka memperlakukan nyan, karena memang secara politik jih masa nyan dipentingkan jih. Nyoe kon teuntang seks, jadi bèk eunteuk dijamah teuntang seks, tapi teuntang untuk menjabarkan, bahkan Islam awai geuyue tanyoe meukawen le nyan untuk menyebarkan bibit. Nyoe program jih lôn. Jadi lôn sampaikan nyoe supaya eunteuk bèk gagal paham. Meunan kira-kira. Lanjut. Oke. Malèe, Bang Excel, tambah bacut dari Aceh Malaya kan. Jadi memang nyan beutôi Bang Kenji, daripada kan hana meukawen tapi trend keunoe trend keudeh Bang Kenji kan. Jadi hana jelas keturunan kan. Jadi beutôi nyan Aceh Malaya lôn sepakat dah. Oke. Memang bak buet trend sepakat tadi je. Lanjut Bang Jason. Ya, atau hal-hal menyangkut hak-hak asasi nyan kan urusan negara. Negara ya tu ketertiban umum kan. Meuseu program negara ya teupeukawen di Mekah, dia bola poin kan urusan negara nah. Meukawen hak, hak nyan kan. Jadi negara bukan untuk mengatur hak personal ureueng, tapi negara berfungsi untuk mengatur ketertiban. Ya, Göt, eunteuk tanyoe dua nyan, Mister MR, tapeuseuleusoe nyan teuk, jadi nyoe bah tajuk watèe ilèe kepada Pak Pres dengan Teungku Agam. Lanjut. Oke, boleh, boleh, bacut, bacut. Inoe tajuk Bang Excel dengan Teungku Pak Iziat, nyang baru tajuk ureueng nyan dua lagi inoe. Silakan Bang Excel bacut. Oh, jadi menarik kan? Leubeh watèe lé lôn. Oh ya, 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 silakan, silakan, silakan. Jadi Teungku Syekh Malaya, memang meunyoe takalon secara dangka, cocok nyang lôn peugah. Makin le ureueng makin nyoe. Tapi bicara Aceh Merdeka uroe nyoe, nyoe kan berbicara le, kan berbicara di, bicara padub droe ureueng nyang na keusadaran untuk peubibeuh nanggroe. Jadi ketika bicara peubibeuh nanggroe, bicara keusadaran, nyoe bicara ileumèe. Peue teuma le lagèe uroe nyoe, tapi ureueng hana ileumèe, hana ideologi untuk peugrak Aceh Merdeka. Nyoe nyang bermasalah. Jadi uroe nyoe jumlah ureueng kan hanya komunitas, hanya komuniti. Tapi berbicara uroe nyoe dari jumlah nyang le nyan, padub droe nyan nyang jeuet peubuet nyang memahami persoalan-persoalan kesadaran kebangsaan Aceh. Geutanyoe uroe nyoe payah lé tameurunoe bak Yahudi. Yahudi nyan dua droe sagai, tapi beukacau meusaboh donya. Jadi dalam konteks watèe takalon, pakon Yahudi nyan carông, karena awak nyan meuileumèe, bèk lé tapeugah droe lagèe Jawa, ubé na daerah, ubé peugah transisi gratis. Tapi watèe takalon pakon awak nyan berhasil menguasai, karena le, tapi kan hana cocok lé dalam dunia modern uroe nyoe. Nyoe harôh pahami, makanya uroe nyoe bangsa Aceh nyoe baru jeuet ketika ureueng-ureueng Aceh nyoe ka geusoe droe, ka muphom droe. Dan ka muphom putra ideologi perjuangan nyan. Dan nyan terkait dengan ileumèe, payah jak beuet, payah meurunoe watèe nyan. Hana trok dari langèt. Bacut Teungku SL, bacut lé. Nyoe droen, prai lé, bacut. Bacut mantong. Droen ka meulanggeh nyoe. Bunoe droen setuju. Jadi ban menit, ukuran menit ka meutulak bahasa droen. Nyoe kiban Teungku CA nyoe. Nyoe ka laén. Betul, betul. Menurut kesempatan. Jadi, lôn peugah pun, kegagalan nyan secara fakta historis nyoe ditakalon lé ureueng masa. Bagaimana uroe nyoe wali Allah yarham lé ureueng nyoe tidak bisa melanjutkan ideologi perjuangan bak garis keturunan geutanyoe. Juga dalam konteks paling toe mungkin lah Pak Presiden geutanyoe juga mengalami hal yang sama. Begitu juga bak geutanyoe dan tanyoe sendiri. Jadi ureueng-ureueng nyang tergabung dalam Aceh Merdeka awai, ketika geulakèe izin bak ureueng chik, nyoe hana mandum nyang muda dan serta-merta hana. Jadi timbul penolakan-penolakan dari awai dengan pertimbangan-pertimbangan ureueng chik geutanyoe, lagèe geutanyoe cit. Nyoe neubayangkan uroe nyoe dengan kondisi uroe nyoe seulaén geutanyoe, bila na aneuk geutanyoe nyang muda-muda nyang seuharus jih itamong lam pendidikan uroe nyoe, tapi dipaksakan droe untuk peubuet perjuangan. Tapi ketika geutanyoe hana ideologi perjuangan, pasti tatulak ada nyang, "Hai neuk, jak sikula jih ilèe." Nyoe kheueh nyang peureulèe tapahami bak bangsa Aceh. Lôn pike uroe nyoe jumlah populasi nyan hana menjamin saboh pergerakan yang bisa berhasil, tapi yang paling penting uroe nyoe bagaimana tapeucara, tapeusada, tabri pendidikan supaya bansa Aceh nyoe muphom droe, turi droe. Ha, jadi lôn pike nyan keuh nyan nyang bisa menjamin, ya, dari perkembangan-perkembangan dunia. Muphom droe ureueng beungoh. Beutôi, beutôi, beutôi. Ureueng beungoh, bèk enteuk teungoh tapeugah Aceh Merdeka, ka peugah Aceh Provinsi. Kiban Merdeka Provinsi, ka inong sambong. Nyoe masalah cit. Maka jih uroe nyoe ketika tapeugah Aceh Merdeka, beuteugang, beuteugang lagèe tapeugah. Watèe tapeugah merdeka, Aceh nyoe kon provinsi, Aceh nyoe negara. Meunyoe bicara Aceh Merdeka, bèk-bèk peugah huköm-huköm nyang berlaku di Indonesia. Ka taboh hak nyan, pakon taboh, karena ka tapeugah Aceh Merdeka. Jadi, jih harôh jeulaih. Jadi, uroe nyoe meunyoe gadoh takritik sistem Indonesia, geuti tanyoe mantong taneuk tamong droe lam pemerintah. Jadi, bicara Aceh Merdeka uroe nyoe, bah, cuma tanya, hana teuntang tanya, karena tanya 80 thôn ka gagal. Pakon ureueng tapeugah Aceh Merdeka, kan gagal 80 thôn, jadi bèk lé kritik katanya, bèk lé peugah perbaiki, meunoe perbaiki, udeh hana lé cerita, adak domba ni peugah dengan gagal. Meunan lôn pike jeulaih. Hana gol proyek, bèk lagèe nyan that cit na peugah haba, deungon itu. Jroh, ha, tajok Teungku Faiz siat teuk ilèe, kan nyan tajok ureueng nyoe dua keuh siat, tadeungoe nyoe dua-dua keuh. Silakan Teungku Faiz bacut, bèk teutek that. Rasanya ada komentar yang ingin kita baca, cuman ketumpuk. Ya, ya, yang pertama, Sami kan. Komentar yang lain atau sama teman-teman yang Teungku Faiz na peugah haba nyang hana lôn jok sesi nyoe kan sesi saling sanggah antara dua, Pak Pres dengan Teungku Agam, dalam watèe 10 minit, dua, ni mendua 10 minit dah. Lôn gohlom lôn peuseuleusoe nyoe Teungku Syekh A. Nyoe dua droe nyang sanggah program lôn bunoe. Bacut. Itu dah, ino satu betul, lanjut. Nyoe sesi bebas pajan lé nyoe. Nak kena sesi bebas nyoe. Awak juga bebas. Kon lôn bunoe, lôn hai lôn bunoe. Teungku SL bunoe ka setuju bak phon. Hai lôn kuanggap setuju nyan, berarti ka cakrawala berpikir berkembang. Jadi meunoe, nyang dikheun sepakat nyan, nyang dikheun koalisi nyan kon mandum berarti posisi prang. Mendukung nyan, makna mendukung nyan kon mandum terlibat jih. Maka masa nyang geukheun nyan kon teuntang masalah sepakat hana sepakat. Nyang geukheun masa nyan arti jih na peuneuduek keudroe jih. Na nyang tukang deungoe, nyang na tukang jak, na nyang jok bu, na jak. Meunyoe prang mandum kiban keumeuta udeb. Maka lôn peugah bunoe teuntang peukara nyoe peunteng jih adalah peumimpin, phon diawali dari rumoh tangga. Nyoe aneuk dua droe, batat ban dua droe, soe keumeuta peujeulaih. Tapi meunyoe ramé paleng hana lhèe bagi sikureueng. 10 batat. Nyan, peureulèe, peureulèe, bacut teuk, bacut teuk Teungku Gesi, bacut teuk, bacut teuk. Nyoe beutôi murni memang kon program dari pemerintah dan hana tabebankan bak pemerintah, hareuem sidroe ureueng meukawen membebankan kepada pemerintah. Nyan mita fatwa jih, hana fatwa bak peukara nyan. Jadi inti nyang tasampaikan, makin le jamaah nyan makin mangat untuk tabeugrak. Meunan inti jih Teungku SL. Bunoe droe sepakat. Lanjut. Oke, terima kasih. Berarti lôn bri klarifikasi. Oh, berarti bunoe na sepakat lôn Teungku Syekh Malaya, eh? Anak tua aku beri. Tapi mula yang tadi peugah, bicara ideologi, bicara penerangan, bicara kesadaran ureueng, lôn pikir hana mesti teuntara bandum. Tapi siapapun dan posisi di manapun, yang penting ingat nyan geuteupeue droe bansa Aceh yang bertanggung jawab untuk kemerdekaan. Yang pertama. Yang kedua, bicara keadaan uroe nyoe, lôn pike Teungku Syekh Malaya. Uroe nyoe, nyoe kan secara alamiah ka timbul dari kesadaran secara personal, kemudian akan lahir kesadaran kolektif, kemudian akan lahir organisasi. Kesadaran-kesadaran nyoe akan bersepat dan merumpok dalam saboh ruang yang terorganisir yang sama. Persoalan uroe nyoe, nyang penting ilèe bak sagoe jih uroe nyoe ka krek droe, ka geuteupeue droe. Bak sagoe jih ka krek droe, ka geuteupeue droe. Persoalan mantong-mantong keulompok sagoe nyoe dan keulompok sagoe jih nyoe meusapat. Jadi ketika ka meusapat, nyan baru terorganisir. Jadi walaupun uroe nyoe secara parsial, bak sagoe nyoe saboh, bak sagoe jih saboh, hana masalah. Nyang penting uroe nyoe kesadaran geutanyoe terhadap keadaan uroe nyoe ka timbul, ka muncul. Meunan Teungku Syekh Malaya. Jadi ketika nyoe ka meusapat, baru jih ka meusaboh. Silakan. Okey. Okey, lôn jok bak Haji lé siminit. Jok awak nyoe teuma keu. Jadi, lôn cuba kaji kadang tanggapi lam siminit, lheueh nyan baru lôn tajok ureueng nyoe. Silakan, Bang Kaji. Hai, lôn kalon tetap ureueng Aceh kan berpacu mengejar kuantitas, padahal yang penting lam udép nyoe kan kualitas. Meunyoe ureueng Aceh le dalam kondisi lagèe uroe nyoe kan sangat brat, meutamah brat dalam urusan kan. Kan nyoe? Tapi ya, mulai taarahkan pikiran nyoe untuk leubeh ke kualitas. Keturunan yang berkualitas. Peureulèe le meuteumé terdiri, kan. Ini keturunan le, le, muwak-muwak dah. Nyan leubeh parah lom, macam Malaya lom pikir, kan. Lagèe analogi droeneuh nyan saboh. Nah, na dua boh, dua boh jeuet keu buet, kan. Kiban cara nyang tapeugah dua boh nyan jeuet keu buet. Bayangkan meunyoe na aneuk tujoh boh, tujoh boh jeuet keu buet, ho taju. Kan nyan masalah. Jadi mulailah berpikir untuk meningkatkan kualitas. Supaya kan tercapai cita-cita. Beulagèe nyang Jroh, jroh, jroh. Maksud jih beulagèe Yahudi maksud kan? Jadi meunoe, oke. Jinoe lôn jok watèe 10 minit nyoe untuk dua saling sanggah aju. Ya, nyang tadapat titik temu dalam pertanyaan. Mungkin ladôm watèe geuteumanyong tajok watèe 3 minit, sapoe meunan nyang tuwoe, jadi nyang langsung terjaweueb aju meunan. Ureueng geutanyoe tasaba siat. Jih meunan? Berarti nyoe tajok ngon ukur. Hana cocok tu. Hana cocok. 10 menit, 5 menit, 10 menit, 5 menit. 5 menit. Siapapun boleh aturan jih, siapapun boleh menanggapi. Ketika ditanggapi, nyoe tôp siat ureueng nyang peugah haba. Tadeungoe nyang. Oke. Ketika ditanggapi. Teungku Murid hai tôp mic dah siat. Kiban bagaih selain peugah? Kita jok watèe 5 menit sapo guru nyoe. Nyoe sesi bebas, silahkan peugah haba, tapi watèe ditanggapi lé gob tôp mic. Kemudian baru respon balik, tanggapi tu bèk-bèk that. Dengan maksud. Oke. Oke, padum minit dah sepakati? 5 minit atau padum? Bèk minit, sesuai kondisi aju, sesuai kebutuhan geutanggapi. Tapi bèk mé narasi nyang kon-kon, tanggapi terhadap persoalan yang disampaikan lé ureueng laén mantong. Oke, nyoe tamulai dari Teungku Agam telepon nyan. Di mana tempat press? Saya, Pak Pres dulu ya. Silakan, Pak Pres. Hai bak lôn jeuet, bak adoe lôn Teungku Agam jeuet, hana masalah. Nyoe inoe lôn mulai keu arah solusi jih. Solusi perjuangan kemerdekaan. Cuman tak contoh mantong takalon u likot siat. Contoh nyang ka lheueh geupeugöt i Wali adalah na saboh manifesto perjuangan keu susunan-susunan program, susunan-susunan pihak pelaku-pelaku program atau misal atau kumpulan daripada ide-ide melahirkan saboh manifesto. Oke, dalam manifesto nyoe berarti na pemimpin. Hana mandum bansa Aceh dong bak posisi-posisi nyan mandum. Teuntèe na posisi rakyat nyang jeuet geudong, na posisi rakyat nyang jeuet geubantu, yaitu miseue hana mandum rakyat Aceh 5 juta jeuet keu peumimpin. Dari 5 juta nyan jeuet teurangkat sidroe peumimpin. Lagèe Wali nyang lôn peucontoh. Nyan gohlom na sampoe detik nyoe nyang teustruktur, nyang na legitimik bak bansa sampoe uroe nyoe gohlom na. Jadi peureulèe tabeuntuk nyan ilèe. Dan hana mandum jeuet keu kabinet. Karena nyoe perjuangan kemerdekaan, kon perjuangan provinsi. Nyoe perjuangan kemerdekaan berarti na presiden, meunyoe provinsi gubernur. Oke. Jadi kemudian hana mandum jeuet ureueng kabinet, teuntèe na pilihan-pilihan nyang tatempatkan kabinet, peue meuntreuk luwa nanggroe, meuntreuk dalam nanggroe, Menko HAM, Menko Polkam, bermacam-macam, Menhan. Ya kan? Meuntreuk keuangan, juru bicara. Nyoe sampoe uroe nyoe, nyoe gohlom. Hana mandum bansa Aceh harôh beujeuet sibagai meuntreuk-meuntreuk nyan, karena dalam konsep perjuangan beujeulaih peumimpin jih, beujeulaih nuntut jih, beumeusoe nuntut-nuntut jih. Nyoe solusi ukeue. Meunan cit beuna panglima prang. Nuntut jih keu pertahanan keu, beuna panglima prang, beuna teuntra, beuna beudé, mungkin beudé leubeh canggih dan seterusnya. Nyan beuna. Nyoe sampoe uroe nyoe 21 thôn gohlom na. Gohlom na nyan. Jadi ketika nyoe persiapkan ilèe, pakon peureulèe nyan? Nyoe keuh semoga bèk na bias dalam dialog-dialog masyarakat, dialog-dialog publik. Ketika na melanggar daripada ide gagasan daripada perjuangan, maka na jurubicara dari perjuangan untuk menanggapi persoalan yang kisruh antara rakyat. Jadi hana bias. Nah, jadi makanya peureulèe na jurubicara. Meunyoe uroe nyoe teugohlom na, masing-masing peugah haba keudroe. Dengan pola pikir droe, dengan cara droe. Peugah teuka gob kon lé ureueng Aceh. Nyoe po nyoe ka kon ka cuak, po nyoe ka lé darah Aceh. Nyoe bansa hana beutôi. Nyoe keuh nyang membuat itu bias. Ketika na jurubicara akan ditanggapi langsung. Oh, saudara AA ji. Nyoe hana jipeugah nyoe ureueng kon ureueng Aceh. Meumandum geutanyoe uroe nyoe na nyang udeb di Aceh, nyang meujak-jak di Aceh, nyang tem pike apa Aceh, apalagi nyan ureueng Aceh. Nyang geukheun di jurubicara ketika na kisruh. Meunan cit, ketika na panglima prang, nyoe jeuet lakukan penyerangan, nyoe bèk, nyoe jeuet, nyoe han. Karena ureueng nyang keumandoi, karena ureueng nyang peurintah, karena ureueng nyang jalankan peurintah. Maka lôn peugah uroe nyoe, pakon 21 thôn uroe nyoe karu, krek-krok. Karena hana peumimpin nyang legitimik. Nyoe peureulèe nyan jinoe. Ha, maka oleh sebab nyan, pakon bunoe lôn tawarkan keu adoe faldu lôn, na lôn deungoe. Karena gobnyan pernah latihan di Irak sekian thôn. Berarti layak gobnyan langsung kosong panglima, gobnyan tajok panglima prang laju. Nyan maksud lôn. Gobnyan karena kemampuan dalam army. Ha, jadi saudara-saudara sekalian, yang sangat penting uroe nyoe geutanyoe. Hanjeuet nyan dak koh aju, hanjeuet Teungku Fadlun. Teungku Fadlun geulatih Belanda, pengalaman tempur di Irak segala macam. Nyan droeneuh muprang di Aceh, keu idéh. Kiban lé droeneuh analisa berpikir di. Kon, peureulèe cit ureueng luwa. Meunyoe hana awak luwa, kiban inoe ma awak dalam. Soal berkaitan dengan posisi jabatan strategis Panglima Perang Aceh. Nyoe contoh Teungku Mister X. Nyoe kan contoh. Contoh jih. Lôn, karena lôn teupeue bunoe na penjelasan gobnyan sebagai tentera yang pernah latihan di Irak, maka lôn peucontoh. Seandainya gobnyan memang na kemampuan nyan, seumusti jih gobnyan nyang susun bentuk tentera-tentera mandum wilayah, karena gobnyan punya pengalaman. Nyan contoh. Nyan tinggai ureueng beuhe atau hana. Keupeue mana latihan raja hana beuhe lé. Phon ka tuha lah macam kan. Ha, jadi nyan contoh mantong. Nyoe lôn peucontoh. Jadi nyan keuh nyang lôn sampaikan menurut lôn lagèe nyan. Yang penting geutanyoe uroe nyoe karena gohlom na pemimpin, bèk karu-karu sesama keudroe-droe. Bèk saling rendah merendahkan, hina menghina, caci maki, apalagi kita tak bentur keunoe, tak bentur keudéh, tak peupaké keunoe, tak peupaké keudéh, nyoe tinggalkan. Leubeh baik lôn silaturahmi mantong, belajar bak posisi droe mantong, bak keinginan droe mantong ilèe. Lagèe mantong ketika singoh kana, nyan akan mengikut bak bideueng droe masing-masing. Nyan nyang jeuet lôn bri penjelasan. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang penting Pak Pres beutingku tinggi. Pupuk bacut-bacut untuk Aceh Merdeka. Yang mana Pak Presiden? Lagi ada puan ni. Nyoe bak inong kutu jih, nyan keu struktur, na power. Power army, power diplomat, ya kan, lagèe Teungku Fajri. Ha, jadi beuna kekuatan yang na legalitas dalam konsep negara jih. Kadang tapeugah negara, bèk tapeugah negara, presiden mantong hana. Kiban cara tapeugah Aceh saboh negara? Presiden hana. Hana lagi. Awai ka lheueh na kabinet, Teungku Faisal. Awai ka lheueh geubentuk kabinet, Pak Pres. Watèe geububarkan kabinet, hana geupeugah lé. Nyang keu lôn ka lheueh lôn peugah, lôn ka lôn peucontoh. Bunoe meunyoe na deungoe peupaparan lôn, lôn ka lheueh lôn peucontoh, han jalan. Kenapa kon? Dok udép lam nanggroe, meunyoe lam nanggroe, mangat that dipeucrok. Pak Faisal. Karena hana ideologi. Mana Pak Faisal? Nyoe tu nyang sudah dulu pantau oleh Teungku Agam. Kan kata Teungku Agam. Yang boleh. Hai meunyoe pasoe pendidikan hana meudaleh. Sementara ka lôn peugah hana mandum 5 juta payah tapasoe pendidikan ilèe. Iji kon na peurang nyang peureulèe tapasoe pendidikan tentera, bidang tenteranya. Wali ka lheueh pasoe seulama 29 thôn. Peue keuh hana regenerasi nyang ka muphom nyan? 100 droe atau 1000 droe. Meunoe Teungku Presiden, nyoe teungoh geupasoe nyak meukumat sidroe-droe saho. Lheueh watèe geusapat lé Teungku Agam kan ka lheueh. Ya, hana masalah. Ketika mantong pasoe, berarti bèk tajak bentur-bentur, tajak peupeucah-peucah aneuk bansa, tapeugah kon lé darah Aceh. Nyang ka jeuet semua, nyang ka nyan bèk meunan, ni tanyoe seumusti jih. Tapi nyang terserah, terserah nyang tanggapan untuk abang-abang bandum nyang ka tuha-tuha nyoe, nyang beu-o untuk membaca, nyang beu-o mengupgradekan diri, kan, gadoh berbicara teknis, kan. Jadi lôn peugah meunoe. Almarhum Hasan Tiro nyan, Nyan ureuëng carông, ureuëng meubaca. Geumeukawen ngon inong Yahudi nyan, dalam arti kata ada beberapa literasi Yahudi nyan na geupakée bahasa sidroe, lagée pemikiran Nietzsche. Nyan nyoe na neubaca buku The Price of Freedom, nyan pemikiran Nietzsche nyan keuh nyan dibangkitkan seumangat ureuëng Aceh beutaturi droe. Nyan seumangat untuk perlawanan, nyoe Nietzsche dipeugah will to power, kehendak untuk berkuasa. Kiban saboh bansa nyan jeuet na keinginan untuk berkuasa, maka beuturi droe jih bansa peujuang. Beuteu'oh beda droe jih ngon bansa lamiet. Nyan keuh nyan nyang jipeugah lé Nietzsche will to power, kehendak berkuasa. Nyan nyang hana tapeulajari, hana tapeulajari lé ureuëng-ureuëng tuha nyang peugah-peugah Aceh Merdeka nyan. Diaspora jih di luwa nanggroe peue buet? Jak peusiblah naseb pruet droe jih ngon keuluwarga jih. Kon lagée nyan. Tajak u luwa nanggroe nyan, tapeurbaiki, tapeulajari, tapuwoe u Aceh, tapeumeurdeka Aceh. Nyan keuh diaspora ureuëng Yahudi. Udeb di nanggroe maju, tapi jeuet jicok iéleumé. Kon udeb di nanggroe maju, tapi jak peukabeh ureuëng na di dalam nanggroe. Nyan kon peumikiran Yahudi lagée nyan, nyan peumikiran budak. Ureuëng hana iéleumé, ka tuha hana tem mubaca, meupép-pép lom. Hai ampah mangat takoh takue yue. Nyoe kon taracon tasuntik maté ulôn. Meunan tanggapan. Bèk droe keu status Yahudi magang nyan ka jalankan laju ilée, enteuk nyoe ka anggap layak dan pantas Yahudi SK kan. Saban-saban Yahudi. Ah, nyan Teungku Mister L, geunyang kan paparan nyan hana masalah, ya. Sampaikan ju teuh, bi paparan droe teuh, meunan kira-kira. Oh, na peugah kan tanya mantong, ya, hana meudaleh jian. Oke? Jadi, lanjut, lôn ka selesai dilée. Meunyoe memang mantong bertanya, ya tanya saja, hana masalah. Penting bèk karu-karu, terutama bangsa Islam Aceh. Bèk karu-karu. Bangsa Islam Aceh. Oke. Nyoe na Teungku Perisai empat. Silakan host nyoe peutaba bak Teungku Perisai, ka bunoe karu ibabah nanti. Silakan. Nah, keu kupreh meusapat di lam prueng, singoh teubiet na ruhueng isi geurayeuk that kah biasa ka tuek lam krueng tuh ju. Beugak-gak Bang Perisai peugah haba, beugak-gak. Silakan. Bahasa kamoe filsafat, jiôh muphom nah, tuh ék upai, hati jih upai ruhueng, deungon ya duek ruhueng. Kau ju lu kubah tu, lanjut, lanjut ju. Bisa dia boleh. Saleuem sunat, bela dapat sauri bak sunat, wajib dan peubuet kah, sang malem tapi yang dapat tiga. Ya, kritik Yahudi, droe Yahudi, nami teupeu buet saleuem bi, cik, wajib man, kan saleuem nyan wajib deh kah. Wajib deh. Yang wajib kalau kapo je ka kayak paksa gob nyang peukara sunat. Hana muphom lé kah. Dah nyoe peugah je ka kanji, peugah ke ada peubuet wajib. Kaitan, kaitan. Bèk beutôi, bèk beutôi Teungku Perisai. Gobnyan jroh. Nyan gurèe geutanyoe. Pik, pik keunoe. Neuak gurèe, neuak gurèe. Hana, memang geutreun droe. Memang geutreun droe, hana ureuëng peutreun. Nyang keumeunan geupeugah lé, nyang keumeunan geupeugah lé ureuëng tuha, batat beuna akai, geureuda beuna malée. Laju bèk deunga, kok jih dia sesama Islam Aceh, bèk karu-karu. Beda-beda pandang pendapat hana meudaleh. Lanjut, lanjut. Ka jok watèe keu Teungku Agam lé. Teungku Agam lé 5 menit, ya, kalau memang hana, berarti kan bebas diskusi, bertanya, ho, silakan dijawab. Meunan. Silakan. Peue watèe keu lôn? Halo? Nyoe adoe, nyoe adoe, watèe keu lôn. Nyoe, nyoe, Bang Gam. Bèk goyang Teungku Jeki, hana payah teutuboh adoe hari. Biasa mantong, rilek, rilek. Jadi, lôn kalon kan, Pak Pres geupeugah droe keu presiden, lôn tamah lôn presiden provinsi. Ma meunyoe droeneuh presiden, keupeue neuk peugah harôh na panglima, ma peue tugaih presiden, hana ibeuntuk kabinet lom peue? Peue presiden pura-pura droeneuh peue? Masa presiden hana kabinet, hana panglima, hana nyoe, hana jih, nyan kan saban droeneuh. Ha, droeneuh nyang peunyata, droeneuh nyang peuyeh. Neupeugah bunoe hana wali negara, nyan baroe jih neupeugah hana lé keu presiden. Karena Teungku Husaini ka geunyatakan wali nanggroe, kan haba droeneuh cit kan? Ka sikureueng buleuen nyang ka leupah, mampu tabuka rekaman beuh. Jadi lôn kalon Teungku Presiden, neutu lôn peugah Presiden Jawa nyan. Ya, jadi peugah haba Teungku, nyoe peue droeneuh maén-maén, neumaya-aya. Ya, tapi uroe nyoe neukheun geugoe ilustrasi, imajinasi. Tapi droeneuh teungoh beuralu. Nah, neupeugah droeneuh presiden, masa presiden hana kabinet? Nah, oleh nyan droeneuh hana lé neupeugah presiden, sabab karena Doktor Husaini sebagai wali negara, lôn ka lôn piôh. Nyoe peue ata na, peue hana, nyan kan droeneuh ucap kan? Jadi bèk hipokrit, bèk munafék. Peugah haba beujeulaih jih, nyang jideungoe lé ureueng bèk ikheun reu presiden tujoh goe leuho lom. Jadi bèk goyang, bèk goyang, bèk goyang, bèk goyang, bèk goyang. Jadi meunan, jadi geutanyoe watèe tapeugah haba, lôn ka tuha tanyoe, lôn pih ka tuha, droen ka tuha. Nyoe ho karu that lagoe nyoe, peue na trok bui nyan peue? Jadi geutanyoe watèe tadiskusi ata nyoe, bèk meukaleuh lagèe ureueng geureuôb. Meunyoe geukheun geureuôb, nyan teungku geureuôb, boh ata droe cok ata gob. Jadi meunyoe neupeugah droeneuh presiden, keupeue na tanyong soe panglima, harôh dong nyoe di keupeue cit tugaih presiden? Bentuk kabinet, bentuk panglima. Oleh neupeugah droe keu lé presiden, karena Doktor Husaini karena wali nanggroe, neupeugah bunoe han lom lahé wali nanggroe. Jadi ilôn kan cukup hék lôn meurunoe kiban cara beujeuet lôn deungoe haba droen, tapi hana itamong-tamong haba droen lam ulèe lôn. Peu kheueh lôn hana muphom ata droen neupeugah, peu kheueh memang payah lôn meurunoe lom, kadang bangai lôn, lôn deungoe bahasa droen. Neupeugah droeneuh presiden, tapi panglima teungoh neumita, hana soe nyoe, hana soe jih. Ka neupeulheueh ju ateueh rueng gob. U presiden provinsi peugah. Ilôn hana beungèh keu droeneuh Teungku presiden provinsi. Cuma bèk teubiet treuk baru siuroe lôn taangkat presiden provinsi ka jeuet keu presiden Jawa nyan treuk ilôn. Hana tatu'oh droeneuh peugah haba mu asli beuh nyoe lôn peugah ju jujur that. Ilôn salot keu droeneuh neutem peugah peujuangan, neutem nyoe, neutem jih, tapi bèk meucawa lagèe tungko mabök lam ék nah. Lagèe lôn tungko mabök lam bagan. Oh, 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 inan jih. Sungiek hana taturi, tungko tan taturi lé. Jadi beujeulaih jih, bèk peugah rot presiden tapi tujoh goe leuho. Uroe nyoe peugah beuna panglima. Beuna nyoe, beuna jih, beuna dong wali. Nyan uroe nyan kan droeneuh peunyata, droeneuh nyang peugah nyan Teungku Husaini Hasan bahwa kana wali nanggroe. Lôn ka lôn piôh sebagai presiden Aceh ketiga neukheun. Kan nyan neukheun. Nyoe sabab berhadapan ngon droeneuh, nyoe kon seurang pribadi. Droeneuh peugah nyan. Inoe payah neuklarifikasi keulai, pajan lom kana ék presiden droeneuh pih nyoe. Nyoe ata permainan droeneuh atau peukiban-peukiban. Sabab ureueng deungoe 400 padum droe sigoe iyup kan. Kadang 100 droe ureueng deungoe. Jadi lôn sayang cit keu droeneuh, pike peue ka Jawa droeneuh. Ha, deungon lôn hana lôn peudeuh muka, droeneuh pih ka peumasalah. Peue masalah hana tapeudeuh muka? Peue deungon lôn peudeuh muka teuma merdeka Aceh ka han cit kan? Ilôn watèe lôn peudeuh muka watèe Aceh ka merdeka. Ha, supaya nyak beutôi, oh mak nyan lagoe Teungku Agam. Ha, kupike kan gagah that, rupanya hana gagah kan nyan. Ya, sabab patong tuha cit lagoe kan nyan. Buah-buah wé raya, tapi ureueng hana hi sapeue. Lagèe silek-lek meuteue, hana masalah. Jadi ilôn memang hana gagah, tapi keuneuk klik Google inan, na itu biet agak apa keuneuk. Ituri lé Google cit lôn. Neutanyong na gagah apa hana, na peue tapeugah droe. Oke, nyan watèe ka habéh, bacut treuk lôn tôp. Teungku Syeki, beukonsisten bacut, beuistiqamah droeneuh. Lôn meudoa droeneuh beusadar, beuistiqamah, mudah-mudahan peue nyang neuucapkan nyan beubeutôi-beutôi jeuet keu doa, keu peujuangan, beujeuet keu doa banmandum dan beugeuteurimong amal ibadah oleh Allah. Hana maksud lôn ya jih droeneuh pribadi, cuman supaya beukonsisten dan istiqamah. Maka lôn peugah sabe di akhé pernyataan lôn, tetap semangat dan istiqamah, khusus keu Presiden Provinsi. Alhamdulillah, peue nyang geupeugah, peue nyang teupeugah memang hana nyambung karena nyang saboh berbicara fakta, nyang saboh bicara meureumpok atau meuhayal. Jadi, nyang tapeugah tanyoe solusi jih ukeue. Nyoe vacuum of the power, kosong pemimpin. Lôn hanya presiden, lôn peucontoh. Perjuangan jih nyoe lagèe nyoe bentuk jih. Lagèe ka peucontoh wali. Inoe até keuneuk pertanyakan soe uroe nyoe ketika takeuneuk peugöt perjuangan beuterstruktur. Kon nyan nyang jeulaih gaya. Memang kebanyakan nyambung lagèe nyan. Memang secara pribadi lôn memangnya hana persoalan. Hana sabe. Cuman di lôn sabe-sabe lôn peugah bak gobnyan. Watèe aktif, bak adoe lôn nyoe sabe na lôn peugah. Inoe ka hana di that aktif komunikasi. Tamong adoe peugöt saboh motivasi perjuangan, semoga perjuangan nyoe beubangkit kembali. Deungon tacok estafet, karena wali ka Allahyarham Teungku Hasan Diroh ka beuluwah kubu. Tasambong estafet, malah lôn peugah meuhan droe mantong jeuet keu wali. Oke, oke, hemeh, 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 meunan yue ka. Ha, ka jeuet droeneuh presiden. Nyoe lôn peugah bacut, nyoe kon masalah jih, walaupun kamoe meumayang-mayang doang. Maka lôn peugah, lôn hana mungken, lôn peugah. Lôn udép lam nanggroe. Nyoe lôn peugah. Ketika lôn peugah presiden nyang terstruktur, lôn buka panglima-panglima prang, nyoe payah lôn taraja gah lôn keudéh u luwa nanggroe. Lagèe masa wali, meunan geudeklarasi di Gunong Limo, meunan payah taraja gah. Mai pabeh teuh. Cuman lôn peugah, ka nyoe era ka berbeda, era ka modern, le that ureueng di luwa nanggroe. Le that ureueng di luwa nanggroe. Nyang ka hana payah plueng lé watèe geunyatakan droe presiden, tapi beuterstruktur lôn peugah. Lé nyan, u miyueb jih peugah panglima prang, kon le ureueng nyang peugah-peugah panglima nyang beuhe-beuhe lu. Até tapeugah meunan ka yue bak dayah, lôn kon hana mampu karena keuneuk tuha, na nyang muda-muda. Bentuklah panglima nyang terus. Ketika nyan gohlom terbentuk, ya, nyoe peugah, nyang bèk neupeugöt penyerangan-penyerangan terhadap bansa droe. Sayang, miris. Karena awaknyan teuingat yah nyang hana meupat kubu tu. Nama nyang keunong perkosa akibat perjuangan 1976. Diperkosa oleh sipa-i. Ya kan? Akibat geupeugöt perjuangan. Na nyang hana meupat jeurat yah itu. Nan cit teungku-teungku dayah na nyang itot pesantren. Nyang pada masa nyan juga. Nyang bèk tasentuh, bèk tasentil kekuatan-kekuatan nyan. Karena isinan jantong perjuangan. Bak saboh uroe ureueng-ureueng nyan keuh nyang akan beudôh ketika kana pemimpin lôn peugah. Jadi kan beda kan cara lôn peugah haba ngon nyang peugah haba. Até takrayong ngon nyang lôn peugah, sapeue dah peugah. Tapi watèe peugah haba, song-song cah nang peulé kan nak. Ngon song-song ci gobok teungoh até peugah haba. Bacut Syekh, ka watèe pih ka habéh. Jeuet kan, lôn tanggapi, ya? Meunoe, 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 Cek Ki. Kadang nyoe Teungku Agam geutré droeneuh, geunak droeneuh, geucabar droeneuh meunan. Jadi, peue droeneuh na geubuka. Kon pandai Bang Amir kah? Jadi, nyoe kon tugaih tanggapi watèe ka habéh, ya. Jadi, meunoe, Syekh Ki, ya. Nyang neupeugah droeneuh nyan, nyan padum soal teknik, Syekh Ki. Bukan soal doktrin, bukan soal pemikiran. Nyang neupaparkan nyang meupadum minèt bunoe nyan teknis nyang ka jipeubuet lé gob. Sama lagèe teungku dayah nyang peurunoe murit ngon peumikiran gob. Geupulang geupeuhapai. Lôn pike Syekh Ki, meunyoe droeneuh meusti jih teulibat di dalam padum droe ureueng, peugerakan Aceh, lôn pike droeneuh harus berpikir leubeh hayeue daripada awak nyang ka hana lé. Jadi bèk neuulang lé hal-hal teknis nak peugah bak kamoe nyang muda nyoe. Hana pajoh Syekh Ki. Droeneuh ngon lôn jiôh that beda umu. Meunyoe haba-haba bangai nak peugah sabe nok bak TikTok, nyang na droeneuh leubeh brok dikalon lé gob, kon teumé hayeue. Nyan nyang jeuet keu masalah, Syekh Ki. Meunan tanggapan dari lôn. Oh, hai droe kapeugah mantong aneuk miet hana masalah. Watèe tapeugah, syarat dan aturan perjuangan, tapeugah ilôn kupeugah nyang laén hana masalah jih adoe. Ijih kan saboh-saboh perusahaan mantong, ijih na manajer jih, na direktur. Uroe nyoe lôn peugah keukosongan. Peue watèe keukosongan nak peusalah lôn? Berarti memang geutanyoe hana mampu teumandum uroe nyoe. Hana lé nyang beuhe nyang cok sikap lagèe nyang wali peunah cok sikap. Kon nyan lôn peugah. Jadi uroe nyoe meunyoe gohlom na, bèk tabentur-bentur, bèk tapeupake-pake bansa lôn peugah. Himpun persatuan dan kesatuan. Dalam kesatuan nyan keuh mungkin lahé sosok pemimpin nyang jeuet taandalkan keuh. Karena lôn peucontoh lôn peugah, nyoe contoh. Kon lôn peugah, oh, salah cara lôn peugah, hana meudaleh adoe. Ha, maka nyoe lôn peugah serahkan bak aneuk-aneuk muda keuh. Mungkin na nyang leubeh cerdas, na nyang leubeh beuhe. Tapi kan ternyata 21 thon ka uroe nyoe, Nyoe gohlom na peumimpin nyang teustruktur lagée peue nyang ka peunah geupeucuntoh lé Wali. Karena nyang peujuangan phon nyang meujalankan Wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Laén gohlom na. Gohlom na nyang na ide gagasan untuk peumeurdeka Aceh. Walaupun gagal kan bak 2005. Lheueh keureubeuen bansa luar biasa, bak ujong damé ngon NKRI. Nyan han jeuet tapeusalah. Memang real lagée nyan, kiban keuneuk peugah keumampuan lagée nyan. Jinoe bangkét nyang laén lôn peugah, bangkét nyang laén. Teunyata gohlom na. Nyan lôn peugah lé sabe gohlom na. Meunan adoe beuh, netizen. Alhamdulillah. Terima kasih, Pak Pres, lôn peugah haba bacut meunyoe kah na lôn peugah haba, lôn deungoe ureuëng droeneuh. Dari A sampai Z lôn duek berarti Dari lôn peurati cara diskusi ureuëng droeneuh mandua, sangat jauh berbeda deungon peue nyang geuba di wali awak. Bahkan, nyang lôn kalon ureuëng droeneuh jinoe nyoe konsep hana. Ha, jadi watée hana konsep untuk apa bicara aksi? Berarti itu hanya sebatas hayalan lumpo tok. Mabök ngon ie putéh cét-cét langét, teutap uroe peunoh deungon hayalan-hayalan mimpi. Karena dalam narasi mantong ureuëng droeneuh, hana kata-kata meusaboh, hana saling klaim. Nyoe nyang leubeh berbahaya. Bahkan apalagi dalam diskusi na mencoba untuk memecah belah. Sebenarnya meunoe, kamoe nyang muda-muda nyoe, nyang muda-muda, justru ureuëng droeneuh nyang carông neurangkul kamoe kiban cara kamoe beumeusaboh bék meutamah bangai, bék sabe, malah kamoe paké sabe keudroe-droe. Jadi kalau lagée nyoe contoh, apakah nyoe panutan nyang harus kamoe ikot? Kurasa lé lôn tidak. Ya. Meunan, cobalah ureuëng droeneuh nyang tuha-tuha. Droe, nyan kheun meungajak meusaboh. Maka mandum pun beujeuet neudeungoe. Wahai bansa lôn, bék karu-karu, nyan meungajak geutanyoe beusatu. Nyan seuruan lôn. Beutôi. Lôn hantom lôn peugah, kah nyoe, kah jih, pok nyoe, kon lé ureuëng Aceh, nyan hana lôn peugah. Oke, nyan lôn klarifikasi lé, Teungku CS, beuh. Oh, masalah nyang laén terserah. Ya, lôn kalon, bahkan lôn, kan kami bisa menilai dalam diskusi ureuëng droe toh nyang peusaboh toh peucah beulah bisa diskusi. Seudak jih kamoe dak bangai hana bangai-bangai that dah, Pak Pres. Ya, meunan Pak Pres. Terkadang ada ureuëng kan na nyang kecewa sesuatu dengan hana troh hasrat sesuatu. Umpama dikeue, ilôn benci uroe nyoe keu Teungku, kadang mungkin lôn kecewa hana keu Teungku, hana geujok beuet awai, ataupun lôn, oh, uroe nyoe benci kepada panglima karena lôn hana troh heuet bak panglima nyan. Apapun lah itu, meunan lah contoh lah bacut. Silakan Teungku, itu apa? Zaidun, CSA. Jadi, Syekh Ki nyoe kan ka, enteuk ka peugah haba kah lé dah. Nyoe hana trép peugah. Jadi, tingkat bagaimana menyatukan sebuah bangsa, nyan hana saboh teori nyang teubiet dari Presiden Syekh Ki. Ha? Padahai nyan dalam dunia nyan ka trép jipeugah. Na lhée boh cara untuk mempersatukan saboh bangsa. Yang pertama adalah mengalami rasa sakit yang sama, yang kedua dengan dominasi, yang keulhée dengan kebijaksanaan lagée Iran banyoe. Jadi pemimpin tertingginya mengorbankan diri untuk menyatukan Iran untuk semangat perang. Jadi na lhée boh teori nyang ka terjadi dan nyan sangat ampuh untuk menyatukan bangsa. Bahkan di Aceh sendiri rasa sakit yang sama nyan selalu berakhir dengan pengkhianatan dominasi kekuasaan. Tingkat teori nyan mantong hana mampu droe Pak Presiden. Kiban cara neuwak-wak merdeka lé? Hasan Tiro geupeujuang Aceh merdeka carông ureuëng hana bangai. Meunan, CSA. Bacut ni, Ceu, bacut ni, Ceu. Lôn meunan na lôn tanggapi, bacut balik itu apa, bacut? Inoe, inoe keudroe keuh. Inoe droe bacut tu. Saba lé, saba lé. Bèk kutuk yub tu. Jadi, meunoe bacut na sampaikan di Teungku Agam, masalah lôn akan lôn peudeuh droe singoh ikeue di saboh masa akan dituri lôn. Walaupun lôn ureuëng tuha, berarti lôn nyoe adalah ureuëng nyang gagah. Mungkin di media sosial nyoe iya teuh tapeugah hana turi droe ni. Tapi, nggak usah orang lain. Ilôn lôn turi droe ni Teungku Agam. Ilôn teupat-pat droe ni ngon partai teuh awai, ngon soe awai, kiban watèe u Jakarta, ngon soe keluarga mandum. Ho, ho, ho. Artinya partai ka prang. Meunoe, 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 meunoe lé. Ka offside nah. Silakan, silakan Teungku itu apa, silakan. Offside nah, ka offside nah, ka saya ada ka prang aju ju. Mata lôn warga negara Belanda tamong partai. Bagaimana cara teumiki? Ya, jangan ada dusta di antara kita. Alah, cangguang. Aku kheun cangguang dere, hai. Aneuk pajoh gaji baka lôn. Ka peugah keu, ka peugah haba nyang na-na mantong. Bèk ikeu ureueng ka peugah fitnah. Bèk sampai teukan timbul data nyoe watèe kah na geucit tonton di masyarakat, kan? Ka peugah partai, ka bukti lôn peugah partai. Kan dia cicit, kan cicit jelaskan ilèe Teungku Agam, nak meuho, nak meuho. Meunoe kan peugah. Kan jelas, tiga nyoe kan dipancing-pancing, kan meunoe kan. Ka deungoe, ka deungoe lé ceurapeh. Kukheun ceurapeh nyoe. Ilôn inoe kan kuat meudawa ngon awak kah, keu level lôn kuat meudawa. Isyaki meunan droe dai tusoe peukara peujuangan. Peugah-peugah nyoe man meunoe kan hana kuat peugah lagèe nyoe. Kupike awak kah sadar. Nyoe ka kupeugah kan, meunoe kan kupeumulia kan. Sabab ka peugah lôn partai, karena partai meunoe bukan droe, ka iem droe keudeh, ka iem droe keudeh watèe keu terlibat dalam partai. Kan meunan. Terlibat ya keu katuri tan lôn ka peugah katuri. Alah hai cangguek. Cangguek yub buek peugah. Silakan, silakan. Bèk panas, sabar nyang mulia. Ai peue panas, nyoe troe, nyoe troe je kutom bak troe mak igoe keu. Ka peugah fitnah. Sabar, oh, sabar. Bèk panas-panas. Nah, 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 biarkan, nah, nyang peunyakét panas-panas. Bèk peugah-peugah keu peunyakét tu. Ilôn rata, rata ureueng ku grup ku ék keunoe hantom kuhina gob, ibi watèe kupeugah haba. Hantom geuhina gob. Cuma cara ka deungoe hana ka teu'oh. Ilôn hana tujuan kuhina ureueng dan ureueng partai. Terkadang ureueng ka menganggap bunoe droeneuh tidak menghina secara langsung. Tetapi narasi yang droeneuh sampaikan bisa membuka pecah belah. Dan jalan tu bapak. Pecah belah, kau beri ke. Ka saka ureueng laén lé, tolong peutupat tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Nyoe lôn peugah haba serius that. Beuneuteupeu lé ureueng droe nyoe. Peujuang nyoe teubagi dua. Na peujuang dari luwa dan na peujuang dari dalam. Maka, di saat peujuang dari luwa nyoe ingin geu Aceh meurdehka, nyoe ureueng nyoe payah geuhati-hati deungon ureueng dalam, kareuna ureueng dalam le peunyusu. Ya. Dan meunan cit, ureueng dalam, di saat geuneuk peumeurdehka Aceh nyoe, payah beuhati-hati ngon ureueng luwa, kadang na propaganda untuk merebut kekuasaan. Maka, harapan lôn tuan, ureueng di dalam ngon ureueng di luwa nyoe beumeusaboh ilèe, supaya ngat mudah geutanyoe tapeugöt peujuangan. Satu. Nyang keudua, beuneuteupeu lé droeneuh nyoe kadang-kadang syeki, ha, nyang biasa geupeugah gagal. Wali hana gagal. Beuneuteupeu lé droeneuh hai syeki. Toh bukti hana gagal. Seuteulah hana lé wali, seuteulah geucok peurdamaian, maka na geubeuntuk, yaitu saboh keulompok untuk geuyue peumeurdehka Aceh dari dalam meulalui peurdamaian. Walaupun hana dijalankan lé awak nyoe, nyang intinya niet wali Aceh beumeurdehka, beuseujahteura, beumakmu. Teuma meulalui peurdamaian rot dalam. Teuma ureueng-ureueng nyang ka tamong u dalam nyan, nyang ka tuwoe, nyang ka sesat nyan bèk tapeusalah wali. Soe até teuma tapeusalah? Nyan kheueh awak-awak nyang ka tuwoe nyan, nyang ka sesat nyan, nyang hana ingat lé keupada jasa gurèe. Cuntoh tapeugah, Malik Mahmud, Doktor Manaf, Doktor Zaini, dan ubena ureueng nyang dari dalam. Nyang ka tuwoe. Maka tugaih geutanyoe rakyat Aceh nyang na di dalam peusadar ureueng nyan. Dan tugaih geutanyoe nyang di luwa, kiban cara lé geutanyoe meunyoe ureueng nyan hana sadar, tacok tindakan teuhadab ureueng nyan. Bèk lé meurajalela inan di bumoe Aceh. Maka hal nyoe lah nyang paleng utama nyang harôh tautamakan lé geutanyoe dalam tapeugét peujuangan. Meunyoe memang geutanyoe na taingat keupada jasa-jasa peujuangan wali. Harapan lôn tuan keupada ureuëng droe nyoe, baik geutanyoe taneuk peumeurdeka Aceh nyoe dari dalam dan dari luwa, nyang utama dilée di geutanyoe nyoe payah taingat soe gurée. Ya, nyang keudua lé geutanyoe, kiban cara geutanyoe. Apakah geutanyoe teumasok daripada peunyerangan ataupun daripada peurtahanan? Maka beutaturi droe teuh, maka inan lah geupeureunoe, na ileumé peurtahanan nyang dari dalam, na ileumé peunyerangan, yaitu meulalui ureuëng luwa, ileumé diplomat-diplomat. Maka beuhati-hati that terhadap berarti penyusupan nyang dari dalam dan propaganda dari luwa. Maka lôn tanyong bak ureuëng droe nyoe, ureuëng droe nyoe peu kheueh daripada peurtahanan, maka meurunoe ileumé peurtahanan kiban cara tapeutheun nanggroe dari dalam. Dan ureuëng nyang na di luwa kiban cara geumeurunoe ileumé peunyerangan, yaitu ileumé diplomat kiban cara Indonesia nyan beupisah dari Aceh. Na ilée, gét sekian. Nyoe di apa balek nyoe kutanggapi bacut lé. Bacut, luar bacut. Biasa, Presiden. Peue jih nyang luar biasa? Peue peugah lé apa itu nyan meunoe? Beutaturi droe kaya peusaban ngon hal teknis. Almarhum Hasan Tiro geupeugah beuturi droe kon soal teknis nyan geupeugah. Beutatée droe nyan dalam arti kata identitas ureuëng Aceh. Bansa peujuang, kon bansa meudaho, kon bansa lamiet. Nyan beutaturi droe, i kah ka pakék beutaturi droe dalam hal teknis. Di Presiden Syeki nyang hana ileumé pih gak peusaban laju apa-apa reutôi peugah haba. Tak jra tu. Nyan dong menolak kebenaran apa yang disampaikan oleh Teungku Apa. Lôn bisa tanggapi apa Teungku Apa sampaikan. Lanjut, lanjut, ya, ya, beutôi ya, beutôi ya. Teungku Apa sampaikan beutôi ya. Ha. Man kiban tapeusadari 13 miliar pajoh gaji bak Indonesia meunyoe kon ngon iku leumo datakat. Meunoe bacut Pak Faisal, silakan udép mic Pak Faisal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe, oh, paloe lagi nyoe bansa Aceh Bang Faisal nyoe. Engku payah peue na payah taracon ureuëng bangai nyan Bang Faisal. Bèk, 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 pokok dulu. Sabar, sabar, sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Priya, nemu kami, ni peugah haba aju. Iron pika dua-dua go Nabi Sallu. Kukalon, ribet-ribet that jih lagèe nyoe. Beusama-sama ureueng Aceh bèk tampake. Jadi watèe peugah haba, on mic sidroe-droe. Jadi kamoe nyang muda nyoe mak meusimak, meu'ah untuk ureueng tuha, lôn lakèe meu'ah bandum ureueng tuha kan. Ha, lôn seulaku aneuk miet 2005, jadi lôn deungö meuneukon, lôn simak. Cuman, pakon lagèe nyan cara diskusi jih. Cara paparkan tipe peue masalah nyoe keu untuk generasi muda. Tapi geu-on mic ramé-ramé. Ha, watèe geupeugah haba ramé-ramé, hana tateupeue deungö. Ya, hana tatu'oh simak haba ureueng tuha. Padahai kamoe pengen tahu teuntang Aceh. Nyang paleng peugah, pengen teupeue emang seujarah Aceh nyoe. Tapi bèk neupake sama keudroe-droe. Na nyang jak ngaku droe presiden, bèk lagèe nyan. Nyang paleng peugah, bèk gob nyang prang, tanyoe nyang duek keuraja. Nah, neupeugah haba sidroe-droe. Jadi mangat tasimak, muphom kamoe nyang muda-muda. Kiban meunurot Teungku Apa, nyang meunan? Ka beutôi, sabar, sabar. Teungku Moskow ju lé, Teungku Moskow bacut tu. Ada je Pak Iseng. Ha, Teungku Moskow, silakan Teungku Moskow. Ya, na guna gantong ujung nyoe. Jadi lagèe nyoe, lôn keuneuk simak. Kasih, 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 ya, kasih, kasih. Teungku Moskow lé. Kasih, kasih. Teungku Moskow, silakan Teungku Moskow. Ho Teungku Moskow, na ureueng. Ya, hana tajok Bang Excel, silakan Bang Excel dalam bacut ilèe. Ya, luar biasa. Gurèe-gurèe mandum memang luar biasa. Jadi, dalam konteks diskusi nyoe, bèk na kebencian. Jadi, nyang meunurot lôn, beuh bèk teuka nak meudawa lom meunurot lôn, beuh saban lagèe ureueng droe, nyoe beda-beda. Jadi nyang geupeugah lé Teungku Agam beutôi dalam konteks gobnyan geubri pemahaman teuntang ideologi dan beurada gobnyan di luwa nanggroe. Nyang geupeugah lé Teungku Presiden nyoe beutôi cit dalam konteks gobnyan kiban cara tujuan ideologi nyang geupeugah lé Teungku Agam nyoe beujeuet tajak buet, beujeuet tapeubuet. Teuma uroe nyoe kondisi jih meunyoe na keukurangan bak Teungku Agam sampaikan ataupun Teungku Presiden sampaikan, nyoe keuh tugaih geutanyoe nyang muda-muda nyoe, nyang carông-carông nyoe, nyang hayeue-hayeue nyoe. Takoreksi keuleumahan nyang na geupeugah lé ureueng nyan. tapeusempurna sehingga watée taneuk peubuet singoh nyoe ka memungkinkan untuk tajalankan. Nyang penting bék gabuek-gabuek dan bék tadawa, bék tameudawa deungon narasi nyang sampaikan lé Teungku Agam ataupun nyang sampaikan lé Teungku Presiden dan rakan-rakan nyang laén. Nyoe tugaih geutanyoe uroe nyoe keutika tatreun dalam diskusi nyoe, mandum-mandum jih tujuan saban. Persoalan jalan nyang berbeda nyan biasa nyan. Tinggai uroe nyoe saling tahargai. Meulam Islam mantong na peuet boh mazhab nyang taneuk peugah, padahai sumber hukum jih saban Al-Quran ngon hadis, tapi na beda pemahaman dalam menjalankan ibadat kepada Allah. Nyoe nyang harôh tanyoe pahami. Kemudian Teungku Pria, terkait dengan harapan droe, memang nyan nyang gét, tapi dalam konteks diskusi nyoe, nyoe kheueh nyang peureulée geutanyoe diskusi. Lagée ureuëng ék beuet ju neukira ju. Watée taék beuet ateueh balée trieng nyan, mandum jeuet tapeugah supaya peue? Keutika na kondisi singoh nyang harôh tapeugah ataupun na narasi lawan singoh nyang cuba menjadi pertentangan geutanyoe, minimal geutanyoe ka lheueh na basic awai lam dawa-dawa nyoe, lam tameupaké-paké nyoe. Jadi ka tatu'oh sanggah ataupun talawan narasi gob singoh. Bék watée peugah lé gob, man saboh lé tokeng bulut gob singoh. Bék watée. Ha, lôn pike apapun nyang na bak keuleumahan bak geutanyoe mandum-mandum, keutika na informasi ataupun ileumé nyang leubeh bak ureuëng droeneuh, neukoreksi, neupeugah beubeutôi kiban cara. Ide-ide nyang geutanyoe peugah nyoe memungkinkan untuk dijalankan. Apalagi uroe nyoe kondisi Aceh uroe nyoe seb hék teuh, seb brat teuh. Dan bacut teuk lôn pike, geutanyoe nyoe sesama peujuang otsus nyoe, beutôi jih. Tapeugah deka-deka, pemerintah tamah lé anggaran, dinikmati lé ureuëng nyoe lam kekuasaan. Nyoe juga geutanyoe harôh hati-hati geutanyoe. Bék sampai geutanyoe peugah deka-deka, meupaké nyoe sampai keudroe-droe malam nyang nikmati gob cit. Ha, nyoe hati-hati lôn pike. Kiban Teungku Nice, cocok meunan bacut-bacut. Silakan Teungku Presiden. Elegan. Beutôi, Bunda Excel. Nyan, elegan. Nyan ka jroh that, Bunda Excel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na deuh su keunan? Trang deuh su lagée yub. Lagak dak, bro. Lagak dak, bro, nah. Kru, semangat. Ilôn kan 20. Meunan su, lanjut bèk su. Oke. Nyang ka lheueh lôn kaji, nyang ka lheueh lôn kulik 20 tahun kemudian atau 80 tahun kemudian. Lôn ka lahé kan, hana masalah kira juga, canda lé. Bermaksud jih, apakah kira ju generasi nyang di saat 2026 nyoe cuma ngobrol-ngobrolan saja dengan berpolitik, bersejarah, apakah na kesimpulan atau na tindakan? Nyoe 20 tahun kemudian di saat takulik, di saat lheueh tapeugah masalah politik, siapa pun nyang ka lheueh peugah hana kesimpulan. Lheueh tapeugah kan sebenarnya lagée contoh tapasoe ié lam raga tireh, maksud jih kan. Kesimpulan politik nyang tanyoe peugah nyoe hana, atau diskusi nyoe, atau misi hana. Misi dan tujuan keu hana, cuma maté pikiran geutanyoe bak sejarah. Sejarah nyan dah hana tabaca, tanyoe ka ibaca lé Google atau ka ibaca lé YouTube kah. Ya, dah manök miet pikiran ibloe internet jeuet ibaca kan, walaupun kadang-kadang masih sejarah hana nyang meureumpok, na nyang hana kah. Nyoe hana kesimpulan meunyoe dalam lagée nyoe narasumber di Aceh. Hai, bèk neubeuki narasumber nyoe ureueng bangai, hana kesimpulan droeneuh. Hana lôn peugah ureueng bangai. Nyoe bèk karu deungon lôn peugah haba teungoh masa lôn, lôn peugah lé lôn. Meunyoe apakah meusaji politik nyang ka 20 thon nyang ka neupeugah haba uroe ngon malam, ka neuboh watèe, peue nyang na kesimpulan, peue nyang na tindakan? Apakah berjalan, apakah hana? Apakah obol-obolan geutanyoe untuk tapeugah haba cit galak bak peugah haba bak TikTok? Nyoe kon meusaji untuk tapeugah hana kesimpulan. Di saat hana kesimpulan, peue tak meukreueh-kreueh runggu teuma tapeugah haba nyoe. Lôn kupeusalah Imae, Imae peusalah Hasan kah? Berarti di saat tadeungoe dalam berpolitik, berarti politik-politik kebencian. Kon politik pih, cuma curhat. Pribadi droe tatamé keunoe bak TikTok tapeugah tu. Sebenarnya argumen politik hana lom. Makanya payah jak sikula lom bila kata. Macam untuk dalam berbicara payah jak sikula lom. Lôn kon lôn hana lôn hargai ureueng droeneuh, peue tahargai, meunyoe nyoe pikiran tahargai, lôn hana pat lôn pujian. Di saat lôn, lheueh lôn kulik, hana pat lôn puji. Ha, ha. Hai bagi lôn gara-gara masalah gob dipeugah lôn bangai, ya silakan. Berarti di saat dia hana kesimpulan, hana tindakan, kiban nak peugah haba lé nyoe. Apakah wayang nyoe, apakah drama dalam TikTok nyoe? Apakah kepentingan cuma dia untuk tapeugah haba dia beudiakui lé gob dalam TikTok dia carong mantong, kesimpulan carong hana? Nyoe hinoe mandum teubangai nyoe, meunyoe hana kesimpulan nyoe. 20 thon ka gagal kira dalam cara geutanyoe seumiké. Na keusadaran, hana sapeue tan, berjalan hana. Tindakan hana, grup hana, sapeue hana. Nyoe nyang ka neupeugah nyoe, peue nyang ka neupeugah seubeuna jih? Nyoe ureuëng droen nyang carông. Meunyoe untuk teunak kheun-kheun keu ureuëng pribadi ureuëng tak kheun, nyan kon ureuëng carông, meu ureuëng bangai jih kheun lagée nyan. Teuma gob beu-oi hana disabe pu dah. Ha, geutanyoe ureuëng nyang carông nyoe takulik sagai bahasa, berarti ôk na tingkatan dalam berbicara, berarti kan. Peue keusimpulan? Meunyoe hana keusimpulan, hana payah na boh watée tadi bak TikTok nyoe, gét tapeugét adalah saboh hiburan. Nyoe bék neupiké droeneuh keunan ju kata-kata politik nyoe hiburan. Politik nyoe adalah keujam jih, cang manok maté iték. Ha, tapeugah leumo teubiet kaméng. Nyoe ka jeuet tanggap, ah. Bah lôn jaweueb, bah lôn jaweueb. Luar biasa. Nyoe cek jaweueb. Nyoe cek jaweueb. Bèk, bèk meunan. Apa itu? Tanyoe sebagai narasumber, Pak Pres nyoe berhak jaweueb. Sigohlom jaweueb di Pak Pres. Jaweueb, jaweueb, Pak nyoe legasi nyoe, legasi, silakan legasi bantu. Kadang-kadang geudeungoe kayu. Silakan. Silahkan peue pih kah baru terus. Ka peugah haba ju lé. Mampu kah, apa lé ujai, lanjut ju lé. Bèk lé kajak ilé, watèe sikau nyoe ka tuan padat. Peugah ju. Jok watèe lôn keu Pak Pres. Pak Pres, neucok watèe lôn keu droeneuh. Host, MD, MD, ya mita-mita koin play beutôi yuk. Ya mita-mita play beutôi yuk. Beutôi. Oh, cit tadi nyang mita-mita koin play beutôi yuk, noh. Silakan Pak Pres ju lé, ureueng nyoe. Jadi meunoe bacut, bacut Pak Pres. Jadi, keusimpulan nyoe kon bak ureueng peugah, teutapi bak ureueng deungoe. Contoh, lheueh geusampaikan saboh narasi lé Pak Pres. Ubena ureueng deungoe, berarti jeuet geucok keusimpulan. Oh, nyoe berarti Pak Pres geupeugah propaganda. Nyan keusimpulan bak soe? Bak ureueng deungoe, kon bak ureueng peugah. Maka ilôn harapan lôn tuan, cara neuseumiké lé ureueng droeneuh meubeutôi. Nyang geupeugah berarti narasi, keusimpulan soe? Bak ureueng deungoe, tarék keusimpulan, apakah ini benar ataupun salah? Boleh diikuti ataupun tidak? Nyan ka lagak itu apa? Nyan kèe bah, lagak aju itu apa? Nyan kèe lagak aju. Nyan ka elegan, nyan ka super elegan. Ka beuna Pak Pres?